Well, Fáilte is fethe an cháirde lig go dtí páirt na gCeilteach an sa in nuidim cholam cile. Trimú fi láir, bhí sé anadach níos sluthe beganín fuair chomá gaach bog a séide Tráchtaire in jobh agus na fórne a dul chun a Pháirc. Gan áras cluiche Leathcheannais eile ar siúd fi láthar inis an cabháin in ag Doire in Ardmhacha a chan jobh Donegal in ag céire ach Tyrone. Right, mi tríd na fórne má sé, na tosnú in jobh le Donegal. Buama ag Donegal seachtain ó hinna ag Ardmhacha, héna tríd ag na buinte ní dáhí mac ribáard ó Doire stig sa chúl ná sin agus an captain Ciarán Tobín ag iver dó. Sean ó dohartig ag iver trí a chá de sean go méid Jack O'Gallachóir iver fé héana tosnú in áit Tráchtaire. Bhíon mac seán ag iver ceair. Cadán mac colgáin ag a cúig agus ag iver sé Ciarán ó Mórga a choríist. De sean go méid ahrú an son agus ristáir ó Rourke iver a hochtdé a teachtasteach an son. Cairán a dún léh iver seacht ón ó dóling iver hocht agus Pháirc Donal mac gur bhríide istig ag number 9. Iver dehan son Pól ó Heir héindiag Sean McRodaig a bhí go húntaach na hena agus 7 pointe cúig ceang ó kickin na saoir ag Sean an le hena. Eric mac gur a cheara an son i críoch na mach an lína Leathcheannais. Stig sa chóin an son Reborg mac éite gáin agus Carlos O'Reilly ag a ceardiag a choríis an tríú béidir a hrú an son ag Donegal Tráchtaire agus deis go méid Séimi Magriana tosnú in Carlos Tráchtaire. Luke McLean an son ag iver a cúig déag. Nó cuilená an dáthí ó buir mar dúir mar ristáir Rourke agus deis de siúd tosnú in jobh Oisin McCuaid os na Rossa ag iver na déag Andrew McKeonna Jack O'Gallachóir agus deis go siúd bheith stig mar lán cholaí Christy O'Mailegáin Séimi Magriana agus Fanán McGillachóir an Ghaidóir iver a fé cehar. Tyrone má sé, buama ag Tyrone in ag bóitheoirí na bliana se caite an dún, héna 3 déag in ag héana hocht a seachtain ó hen agus fuirin brá láidir go héan chomá faoi Stuart Paul Devlin. An gibir a héan an son Stefan McMenamin sa chúl, iver a dó Micheál Rafferty, Brian McAnwee iver a 3 agus Owen Corey iver a cehar. San Leathcheannais an son James Donaghy, Stefan Donaghy agus Niall Devlin, Stiglar Parker Rory McHugh agus a Ciarán O'Donnell go bhór gáfointe in ag cúnta an dún a seachna hena go bhór nai. Conor Cush bhór 3 fointe in lá hena is si go bhór dé an Ciarán Bóg agus Rory O'Cannavon table siúd. Chumada sin, Seánie O'Donnell ag 3 déag, Micheál McLennan ag gibhar a 4 déag agus cé go bhfuil Luke O'Donnell anamna ag gibhar a 5 déag chá de seán go méid Lorcan McGarrity ag tosnú an son in anad. Jo mi dárán a bhíon má sé agus róise ní bharachú a Canadóing Tráchtaire. Sin é, ag réitóireacht doing in jobh Pharaoh Huoineachán Anthony Marin, an taobh siúd Sean Laverty Ainstrom réag de teachtasteach ar déobhlína Andrew Mullen Huoineachán chomá agus Richie Donoghue ó Ghaire chomá taobh. Sean mi réag don chahabhisteach an sa, há na heithre sin déanta mar bhí marrán níos sluthe, cím goin 8 déag ristáir ó Rourke stig sin de Ciarán ó Mórga. Agus cím beidir Jack O'Gallachóir stig chomá mar sin roinnt aithre is tóna ghfuil nigils bega ag na lads í am róchiinte ach aithre mór a déanta an son Donegal 3 sé agus 4 déag a Carlos O'Reilly beidir imethe chomá nadidir an gaire sin isteach ar Winter Hero cím go bhfuil Micheál McLennan stig i lár Pháirc go chomá fear bra mór téigire agus lán ábalta an son istig i lár Pháirc. Seading má sé, caiisteach an son, Anthony Marin, déanta go maith ag a fear mór,
sin Micheál McGlennon, Cattisteach bra ord, cúla lorg beidir Tyrone, Cluiche sa Cléir, fuite go háling agus Mark tóga agus cadé mar Mark agus bút áling an son ó Micheál McGlennon isteach agus deis inis ag Tyrone den chiad a scór hena féin leis dig de 5 second. Tóga godáas an son ag ever an 9 sin Lorcán McGarrity a háistig de Luke O'Donnell Tráchtaire in Jobh agus déanta go háling ag siúd. Chiad point má se ag Tyrone. Deisinis ag dáhí mac rabord ó Doire an kick mach das a hógant agus sin déanta maith agait. Donegal a teachtan sa I lín tím óra, ha fir bratha móra réige agus ha cadís déantan son ag Ciarán ó dálaigh. Ní ródanis ag Ceallaigh má Colgáin do Donegal ní marrán ó sa chóirimach. Ar góise den éigen Rois sé héin agus ima Harris James Donaghy. Coristeach agus siúd, ceann sa mór ard ach róard an bhar seo beidir hógan ghaoch a sin nach ní marrán de ghaoch I séad Tráchtaire na Jobh ní ród ima haar ceann bord má Geitigáin an son agus an chiad ceann imethe fórír do Donegal Tráchtaire. An na bhórna seo le cúd beidir Tráchtaire na Jobh ha ceann mór arda coristeach dís na lán tosa hena féin. Fear mór stigan son agus briste sias go háling an son ag Micheál McGlennon fuite ag sa ag Seán O'Donnell le casa coristeach a géad I bóg leis an dasóg ach curtha an neas ach céad a háistig ach a bhar an idea briste go amach an son ag maite Donegal le teachtan sa trí Tyrone ríist ach déanta go maag na cosantóirí ha seir 7-8 an son agus an író tóga món dalamh an son ag fear Tyrone is tónam héin agus é fuite inis ag Donegal begáning de gortú an son déanta de fear Donegal a begáning de gortú déanta an son de Start O'Rourke ach ha se go bra. Cat machchan sa di Peile agus nart spás go héin. Bís de sos go dín dahad a cóig ach sir a raimid agus tucha siad go asmáil Donegal. Ní mar an de bhróra a sé loch fós a chléthe. Tucha siad an nóir seo tríd Jaco Galachóir. Bís de O'Rourke inis. Bháin spás. Seán O'Donnell na géir stop a chuiris. Ach fuitin is a Gerrick mac gir a cheara. Fearon lán de fuineh Tráchtaire na Jobh ón O'Donnell. O'Donnell an son is roid. Fuite rístan sa Gerrick me gile cheara. Gur trasna agus dul tríd na dáhan sa le Jaco Galachóir ha siad brásástan líróidech mád. Fuin drása, Ceallaigh má Colgáin is roid agus spás aige. Ha sé gire dá le héin, catamach aige, go dtíobhar a fé héin Jaco Galachóir. Jack trasna a ríis, go dtí céada, Restore O'Rourke anna chud dul tríd nach déag agus fé héin Tráchtaire na Jobh. Tucha international sagadi Peile a ríist an bhfuilú rudí síos, ní mar an de strain ar Donegal iad sása dul tríd na dábha, smachta chamád ar ní ród, agus brise go dáas máil. Déanta go maith ag fear Tyrone an son tháinig tróthar national son agus é fuite faoi ag James Donaghy. James Donaghy amach an sa go dtí Seán O'Donnell. Tucha Tyrone suas agus brisin si go tapig, I go prád a Donegal a brise go dáas máil. Cata siar an sa go dtí Niall Devlin. Devlin le ceann ard leis an clé Cattisteach go dtí spás fuitin sa ag Tyrone. Déanta go maith ag Garrity. Garrity Cata siar go dtí Niall Devlin. Devlin curtha trasna Donegal le féar an dahad a cóig gur stop chuirlón son. Fuitin is ag Micheál Rafferty. Micheál a casa, Micheál a Lord den éigent, den a fuite gan an Niall Devlin. Devlin a lorug. Devlin trasna go dtí Seán O'Donnell a ríist. And is Tyrone ag midú síos na roid a tógan de go dama. Tugan mí trí go háling an son dána híisteach agus déanta go má an Tárna Mark. A Tyrone ag úsáide Mark sin agus ag úsáide go húntaach Tráchtaire na Jobh. Cattisteach an son ag Donaghy. Déanta go háling ag Tyrone agus é fuite chud an Tárna deis. Tárna fointe is fuite ag Tyrone agus déanta go húntaach an son ag Rory ó Ceallaigh an Tárna fointe fuite ag Tyrone agus an Tárna fointe fuite ón Mark sin isteach in san dahad a cóig. Déanta go maithe có go dtí seo agus caiig begur Donegal a dhéigen tíana faoi sin. Déanta go maithe có ha fir Donegal a frachar an dahad a cóig a chun líró dul thar ceang de leid sin agus isteachtaí lína an tosaigh agus ha dhéanamh go húntaach ag bóchalí Tyrone isteach an son. Déanta go hangis an son ag Micheál McGlennon. Agus Bruce a chún an son agus tucha international Donegal I brásásad dul siar ríist ní mór an strain artha han sweeper stig ag Tyrone chomá agus glána sé héin sóst an lá fuitin is faoi dhearre ag dónam a gid a bhríde Pháirc Doire tógach an talamh ach go drétheach dúirt an réiteoir tucha míid siar an sa
Dí Jack O'Gallachóir. Dí Rodanis agus beganín spás a Donegal chumá tuga siad a ríist an nóir seo trí dóna McGill Reid a Pháirc Dóire. Catí siar go dtí Ceallaigh na Dúnléide. Ceallaigh na Dúnléide, Castle Lúpa, tóga chun talamh, go dtí go ríist, genta go maithaigh Pháirc Tyrone an son, sin Niall Devlin. Agus Cluiche genta an son ag Ceallaigh na Dúnléide faoi dhearr agus tuga gláds Tyrone tríd Niall Devlin an son. Catí siar agus siúd, dín fé héan. Tuga míad inis tríd Mícheál McLeanan. Mícheál McLeanan sa le Sheriff na Roide gimmar lár Pháirc a fuil láthir catú go dtí Brian McAnvoy. I chiad Sheriff na Roide Tráchtaire na Neamh. Jo sé ríiste an sa, a Donegal chu brú bócharí Tyrone an sa an dahad a cóig a fuite leis a fear mór seo Mícheál McLeanan le stig lár Pháirc. Chur a trastí Seánaí O'Dónan. Seánaí an sa, a begánín spás. Muid gláds Tyrone mo an sathe. Muise chun an marcail ar go ríist. Fear a bog a teh stig sa bhosca sin a ríist. Ní an marc fuite nóir seach beag nach é fuite ag Rory O'Canavan pointe go héin. Hanna féin with an tarna fointe fuite go Tráchtaire. Há go dain. Cad é mar scór an son ag Rory O'Canavan an tríú fointenis ag Tyrone agus iad the tacht go das mar trí de lá an son sós na Pháirc go das tapig fein siad an fear teh stig agus trí fointe éasca go leor fuite ag Tyrone Tráchtaire in Neamh. Mar d na tastáil an sa Donegal Tráchtaire. Beidir go dúcha sé tríd Séamí McGreanna. Cluiche genta héimíonn san an tairde Cluiche genta ag Mícheál McLeanan Tráchtaire na Neamh. Pól O'Hehir inis le Sheriff na Roide. Pól agus fear taobh leis. An fear sin ná Ristard O'Rourke. Ristard stoppan sa ag an trocha. Catá siar go siúd deisian ag Donegal trídóna dóling. Choristeach aige breiste sios san an bhfuil Cluiche genta an cúlbáir an son. Cluiche genta go dain Stefán McMenamin. Agus tuigh Tyrone ríist. Brisin si go das tapig na lead seán ar hain siad le Sheriff na Roide. Agus tá siad de brise go das tapig an óir seo. Lads Donegal le gíre cúlú siar. Denta go maith an son ag Donaghy. Choristeach go siú go dtí Conor Cois. Conor Cois brábalta mar athar hain. Choristeach go dtí Ciarán Bóg. Bóg le léród ard áil an geisteach bhaid sé fuite siú. No, denta níos fear an óir seo ag bócharí Donegal. Denta go maith an son. Lár Cáil McGarty annach ein séireach fear mór bra teh stig agus lán ábalta na marcanna sin a thógáileach ní an óir seo denta níos fear ag bóchaí Donegal. Tu go míad inis tríd Rian McSeán. Fear chail cháir an son. Fuite faoi dhearr ag Pól O'Hehir. Pól O'Hehir den annach chuil róthir an sa lár na Pháirce. Céhá lorug. Fuite an sa ag Eric McGill Cheara. Siar ríis go dtí Pól O'Hehir. Pól O'Hehir le begánín spás. Raibh sé héin béidir. Ní raig. Neart ag Tyrone siar agus an sweeper có chuma sin Niall Devlin Tráchtaire na Neamh a seasamh an son ar an dí agus dócha bóchaí Donegal a lorug den éigen de stigach. Cosint agus trúir déag te feared ní ród an sa na lechéin ag Tyrone. Tuga míad inis tí Jack O'Gallachóir. Jack a lorug spás. Fuite an sa faoi dhearr ag Seán McRodaí. Seán McRodaí a bhór 7 pointe an lá hena feartha brá ábalta pointí aimsú. Tá sé lorug spás, tá sé lorug an chiad fointe Tráchtaire na Neamh agus é fuite go maith ag Seán McRodaí an chiad fointe fuite ag Tráchtaire na Neamh agus an chiad fointe ag Donegal Tráchtaire. É bhór 7 pointe an lá hena Seán McRodaí. Cúicang ó chican is séire a cha brá ábalta scóir agus sin is dóchan duine dain siirí ag Donegal Tráchtaire in Neamh. 3 fointe dtí pointe bháin má se. Son fuite sa chúil an son ag bóchail Donegal há. Tu go míad tín kick séir. Bhí sé lorh an bhí sé lorh píosa bresin sin nach ní bhór sé é. Tu go míad má se go dtí Ristard O'Rourke. Ristard siaran sa go dtí Dóna McGill Reid Pháirc Dóire. An réitóir rán ar tógach beidir an kick séir an áit ceart. Ja, bhí song sa drám an son, so kick séir a hain. Raimh míad tríd na lábha ríist, mar géanas mar a bhí cúpa second ó hen, Dóna McGill Reid an óir seo. An tarna song fuite an son, Mícheál McLeanan den bhain chud soncana sa chúil an son. Beag ar bheith cuairmach faoi cáirta buí an sa an réitóir a caint leis an sa. Fear brá mór. A caithb na bóchaí caimpeal na háite. Cluiche ná dhéanamh ag Tyrone an son Lord Pháirc agus beidir nach bhfuil gá díoch ní róda chumá go as ciún chuisteach róáir de ríis an tarna bhát an íon bheith sin ró láidir Tráchtaire ach sin an tarna ceannach hime thairis ceang bóchaí Donegal a stig chun tosaigh. Ag iarn ru céanna sa Tyrone a bheith Tyrone a dhéanamh bhd níos fearr an geriún mór sin sós dís na fearmhór a taobh stig.
Donegal gear no Kenyan of ach just ní sé gaibrú dómh fós Tráchtaire. Denta go maith is kickáling ag Stefan McMenamin. Briste síos an so, fuite fuiere an Ciarán O'Dálaigh. Ciarán O'Dálaigh ag briste síos denta go maith ag Mícheál McLeanan. Fuite is ag bóchlaí Donegal agus a begáin spás a ríist an seo. Sodom ag Hain a cha stop chora go Cailíe seach beidir. And Storm good, yeah, Cailíe Jenkinson, Storm gur Polo Hera, he is leis a bhór sunk níos slótha a ríist an réiteoir a caint le Mícheál McLeanan. Níach mé héin cad a Harlan son ach cárta buí faoiare fuite ag a héin sin an cearan ó cóig go Cailíe Jenta ag leis stig de díoch denú mo a haimethe. Éon nó déag imethe an so é barc na gCeilteach an éirim chodam cile. Polo Hera ha híos leis agus Mícheál McLeanan an son leis an chiad a cárta buí Tráchtaire an jobh begeir bheith anna chórmach den choléir den cléthe. Tuach go míad inis tríd a Donegal agus tríd na lábhar ríist an raibh siad séir, ní raibh siad choristeach go deas áard inis ag seo a grodaigh. Bristeach ag deisian is ag trí déag sin Robord McEtigan denta go maithe go siúd ag briste síos ag Phárc Tír Eoghain ach ní go róbha bailthe faoiare ag Robord McEtigan agus an tarna faointe ag Donegal beidir go raibh an táliú an son ach mar dearn siad a gcónaí brisin nochtú fan géad den ní ród amach os cór an bhirt a tháinig am íocht le chéide agus é bailthe ag Robord McEtigan agus chuir a Tharn trasnáin ag siúd denta go húntaach. Seo Mícheál McLeanan is fear brábalta agus bóite san éir go maithaige chuir trasnan so go dtí James Donaghy suncasteach fuite inis bóchadaí Tír Eoghain is tódam tríd Rory O'Cannabháin lor begáin spás tróir ó Donegal le mó leis gur stoppa chuir leis ní mórrán istigh fearháin sinna mé tugadh sé go dama chuir siar níos go dtí Niall Devlin raibh sé héin go dtí lár na Pháirce Lor agóise den éigen tebhistí, choristeach leis an Doire, go maithe go siúd, isteach go dtí Ciarán bóg an so, caite trasna, ní go róbha go dtí Rory McHugh fi bheagán bhrú, a móthir a déobh lína, caite go héin isteach go maith. Fuite ríist ag Niall Devlin, anna chuid teach trí Devlin, bristeach go dtí Rafferty teach tríd, ón ggóine sa chúl, Rafferty chuir siar go siúd, fuite faoiare an sáid Cluiche agus Doire áling isteach dí bóg le iirecht agus pointe stódam héin, sin é, Ciarán bóg, le pointe áling an son de Tír Eoghain hógad ar go dama. Bhriste sós tríd Rafferty a tháinig ón cholín a sós denta go maith go héin, briste tríd na lábh isteach dín fé héin agus churtha Tharn trasnáin. Í dónam go bhfuil ceann amháin churtha ar fóríd ag Tír Eoghain fós. Ceithre fointe agus gan éon ceann ar fóríd a go héin, Donegal agus dhá ceann ar fóríd go dtí seo. Agus an dhá fointe fuite a go héin. Tuach go míad inis tríd na dáhíach Robord, denta go maithe go héin, fuite an sáid Donegal. Donegal go deas mála lár Pháirce, ní déon stréinethe, tuach go siad inis tríd ríon Meáin, fear chail chátha, caiteach go dtíon taobh go siúd, agus tuach go míad an sá inis tríd Grodaigh ha annachchain séireach mas féad leis spás aim siúchan kick a hógant, denta go míad leach an son ag bóchalaí Donegal a stónam, denta, tuach go míad amach an sá tríd Tír Eoghain. Inta mahanis, Ceallaigh ach Devlin an so, lár Pháirce, anna chuid a dhéanamh ag Tráchtaire jobh, Seán O'Donnell siar in a dach héin, tuach sé le sin, Mícheál McLeanan le spás, Mícheál le teach tríd, Mícheál le scóir a héin beidir, níl chuir tríd go dtí Lorcán an son, trasna ríist faoiare go dtí bhar a dóéag sin Rory O'Cannabháin, sin cos clé, ach ní féad leis gachar dhéanamh. Dhá fointe fuite ag Rory, hena féin ribh seo, an ceann sin chuir leis an clé ar fóríl agus an chiad ceann ar fóríl Tráchtaire da Tír Eoghain. Ceann áling áard an son ó dáhíach Robord ach ní sé fuite an son ag fear Donegal a há tréis chun talamh fear bra mór an son sin Robord McEtigan. Tuach go míad inis tríd Ciarán bóg le pointe bháin hena féin. Ní ród chuir siar dí céadach Mícheál McLeanan há tréis annach chud demáistín. Ceann áard chuir isteach go siúd. Brisisteach ach denta go maith Donegal níl, ha sé fuite ag fear Tír Eoghain an son. Sin Rory O'Cannabháinach sin churtha ar fóríl chomá. Tin an tarna ceann is chur ar fóríl ag Rory ach denta go maith go dtí seo. Le dhá fointe áling fuite ag chomá. Ach ag léthe mar seo caithfar na ceann sin a chríocht amach cinnte agus deis úntacha ge an son nach tuach sé ríist. Donegal an éis briseach. Náirt spás a chun so. Tá siad de teach trí Polo Heir a thá rocht an lá. É fáca begáin ín séir agus Devlin siar é héin fuite inis ag Rian McSeán fear chail chátha ar neis dí Polo Heir caite siar go siúd. Go
Die ever hochdeag sin ristard ó roor go hastig de Tyrone ó mór go Tráchtaire na Niamh. Fuitige héanaar ríist. Beganín spás fuitige. Leis an dasóg. Cunas mar EirGrid beganín roiisiir ón cúl. Cúlaí a géir in na Satharn Tír EirGrid. Fuair sé pointe sa Cluiche Craobh sé braábalta pointí aimsú. Ach ní an uair seo Pháirc. Nis tríd Donegal. Fuilte nis sé Grafferty. Cur a tríd Tyrone capórdach go leor leis ní ród. Ní mór an stras ara. Rafferty sin an tarnar óir go sós na Pháirc is Tráchtaire na Niamh. sé braábalta. Chos maithaige. Ciaráin dálaigh an sa. Ciaráin dálaigh beganín spás. Bhfuil aon istigh has siad á lorg an gar sé teacha ní choirigh. sé caiteach go dtíon taobhaige. Fuilte nis sé Cluiche. Cluiche le Ceallaigh na Níróide. Fuilte nis sé Devlin há ngacha Tráchtaire na Niamh. Ar go den éigent an duine fuilte gan Mícheál McLeanan. Fuilte nis faoihearre ag James Donahue bhí ciún go dtí seo. Ach Ceallaigh na Níróide Craobh ag siúd Rory O'Cannaván. Ceann mór ard ag Cannaván a lorg McGarty stig. Denta go maith Donegal agus é fuite faoihearre ag Jack O'Gallachóir. Go maith Gallachóir. Well, by dad, ha Donegal le fiawsú an sons na cúlatha ana chud líróide ard le steachtaí Garrity ach tá cúlatha Donegal a dailá leis a bhad níos fearr na mar a bhí sa chiad cúpla nómad so níl sé sin a gaibrú. Denta go maith na tacticí maithe ag na bócha leóga seo. Má sé brá cliste. Peile úntacha. Jack O'Gallachóir nis teach tríd sin ceannacha. Ag chuir siar ag dtí captaín na fór na Tráchtaire na Niamh sin Ciaráin Ó Tóibín. Fuilte nis an Páile Heather a ríist. Páile Heather agus Devlin ana chud demáis an Doire stig an son tríd a lár. Chuir siar go deasa a siú go dtí Donal McGill Reid a Donal le spás. Níl sé roch an pór a Pháirc Dóire. Chuir siar aige inis go dtí Páile Heather. Páile Heather a lorg Countess an scóráilethe Sean McGrodig an son a lorg spás. Ach tá marcáil díana á dhéanamh ag siúd. Tucha sé tríd an lár, ní ó sé fuilte nis aige. Sean McGrodig a brásás na scór na hógan má an deis aige. Ach chuir siar aige go dtí Jack O'Gallachóir. Jack O'Gallachóir leis an íireacht. Ach Jack O'Gallachóir agus an tríú ceann chuir fóríad in is Tráchtaire ag an lán cúlaí an son. Well, lán cúlaí tha sé stig. Tá Seán a dochart ag Tráchtaire na Niamh ach Jack O'Gallachóir i ngáchás Tráchtaire agus ná ire ag immert lár Pháirc faoi láthair i gibhre fé héan. Began de hartú an son na Pháirc ó Tyrone a chumí go brá tu go mí ríis Stefan McMenamin. Stefan de kick brá sin cos clé ní le duine an son bhfuil haglar a faoi Mícheál McLeanan fear brá mór é fága lei sé an choristeach go háling ag siú. Denta go húntaach a ríist ag fear Donegal an son chun é sinna bhriseach Slava McGarrity a fós Ceallaigh na Níróide ag Tyrone. Séimi McGrean a déanamh anna obair stig an son chun cúil agus há iníag anna chuid a stoppa haf Callís gent an son siúd. In áir Séimi McGrean ag immer go húntaach an son agus é stoppa gachar a há teachta seach go dtí lorcáil McGarrity Tráchtaire. Sin an tríú cheanna há buaite leis an Doran agus ceang áir dal isteach i gcónaí ó Tyrone. Genta go húntaach ag Callís gentar agus tucha míad amach má sé an nóir seo tríd Donal McGill Reid a Pháirc Dóire ríist. Sé a bhanis ag Donegal beganín spás acu. An overlap a chomá ha trúr acu teach tríd lá na Pháirc. Ceann acu ná ihre de Páile Heather. Anna chud séidir ag Pól chomá Tráchtaire na Niamh Jack O'Gallachóir inis le beganín spás. Jack O'Gallachóir car siar dín feardain séireach seo. Sin McGrodig a ríist. Lorg spás. Níl spás a Howard Cho. Sin ristáir ó Rourke inis a ríist. Trí go dtí Luke McLean, Luke a bhór pointin teachta chatte. sé brab de scór náil. Ciún go dtí seo. Tu go míad tríd Páile Heather a ríist. Ní smú seile bheith Pól Tráchtaire na Niamh an den eristólam. Denta go húntaach aige. Donal McGill Reid a bhí chun na cúlathe ní slótha inis chun tosaigh i fuite ag Luke McLean. Inis feardain séireach a stáir a Rourke sé brab de scórsáil. Níl sé chun íireacht a hógan den uair seo. Bhfuil sios an sa ag Donegal tóga siad a gorama a gúil siad sásta faoin drá seo há Tyrone stig ríistán sweeper stig acu ní mórrán a tarlú ach beidir go bhfuil an uair seo. Tu go míad inis trí Ceallaigh á dún léibh, Ceallaigh á dún léibh leis gos clé. Bhfuil denta go maith go siúd. Há denta go háling aige leis gos clé. Sin Ceallaigh ó dún léibh a hána sé amach an son ar bhéin den air, bhuair sé an spás ag an trocha cais sé ar an clé agus denta go háling an son ag an lechúlaí ar clé. Háling ar fad. Donegal gimmert in acha tá cúlathe chun tosaigh agus tá ceithras cóigar déag dul chun tosaigh nuair a há an deise acu
agus há siad brasásta scór na hógant gach ile duine có. Genta go húntacha có. Nis tu go míad trí Tyrone an uair seo tu go míad siar tríd lábha James Donaghy curtha go dtí ón Corrie agus an Sunday céire ach Devlin na Sheriff. Catú trasna go siúd go dtí an fear mór Macleanan catisteach go siúd go dtí bóg a casa a lúba leis an dasó bóg chur ard bhfuil sí titim ach titim haran trasná an uair seo denta go maith ag bóg an tarna fointe anis ag bóg agus cad é mar scór dún an áhfuil tóg nana go dáma chun scór a hógant ach Tyrone a teach sós na Pháirc go brá tapig agus pointíúntacha a hógant a có. Sin tríúna ceithreáin is dóra man is tóca ag dún an áhfuil go das tapig agus bóite có go teachtain is sós an só. Genta go háling an son ag Ceallaigh go lá colgáin fósadál fósa róthair brú a chuir a chu sé rucht an lá an idir tóga sé íocht an sa Ceallaigh casa chuiristeach an sa go dtí ónódóling trasna na bhfuil chalís gent an son an macrodaigh níl dúirt an réiteoir bhí sé dain séireach a bhíoch an son a teach tríd Tá marcáil maithe dhéanamh macrodaigh an neomh bhfuil sé 7 pointe an lehanana ach ní réon pointí éas go teach Tráchtaire na neomh teach tríd Devlin a ríist a Devlin déanamh anna chuid Tráchtaire ceann mór ard chuiristeach aige dí Ceallaigh McGarity ríist i fuite an uair seo McGarity genta go maith aige stoppacha i fáthríon is le cúpla nóma den os ach genta go maith aige Tá sé mi magríanna ag immer díoch go hóntaach ar le rá nóma 10 nó 5 nóma 10 an os a fuiéire é fuite ag McGarity a háistigh Tráchtaire na neomh de Luke O'Donnell agus an tarna foint inis fuite ag lorcan Tráchtaire na neomh. Sé fointe in ag 3 má se an sa rá nóma is fethe imethe nó mar sin de sa chiad leach buach lí hirón chun tosaigh go mór tactic éas go dhéanamh ceann mór ard isteachtaín fear mór ard Istig chun tosaigh agus a gaiirí go maith ó go dtí seo. An chuochan airtú pisín chumansa in éidir Tráchtaire Dora ón chéag dín yes. Fuite ag Tyrone inis, tá spás fuite go, as de teach tríd an son, genta go Cluiche an son is dóram. Genta go Cluiche an son, bhí canar Cluiche agus spás fuite ge, bhí líróir chuna bheithe agus genta go Cluiche an son ag Pháirc an gáil nadidir me sé dribblód an son. Son bhfuil buí tiltte ach beag le rá an so. Ag Anthony Mair na gceann second. Níl se chun éon cáirt a thart ní dóram, an tá an son le rún an gáil. Gan éon cháirta a aimsiú ach fós beag an deisig Tyrone pointe a áil. Is dónn go bhfuil Anthony chun labhairt le fear rún an gáil an so. Cáirt a buí tiltte béidir. An cos curtha trasna dúirt sé. Agus sin é, cáirt a dómh fuite, ag Ciarán Tóibín an captéin imethe. Nadidir níon sin rud ceart an son, mar gan áras bhí canar Cluiche istigh an son agus é fiochan anaghain séireach. Bhí é hógant amach cheap sé héin agus an cáirt a dómh fuite an son ag Tóibín agus é methe inis. Deis ag Rory O'Cannavon an 3 fointe aimsiú. Denta go das éas gan son ag Rory O'Cannavon an 3 fointe ag siúd inis Tráchtaire na neomh agus 7 pointe inis ag Tyrone in ag 3. Sé sin isteach ar chóirsaí inis do chun an gáil duna sé rudaí níos deocra ortha, captéin a tastáil go géir agus fir chóchtacha an lora go có. Go háir is na cúla an son agus Tyrone anaghain séireach as na tosa. Dún an gáil teach tríd Chalís gent an son, níd, nána bí doring, Chalís genta. Ní mar chun anam fear hirón a hógan so. Sontain séireach an son sa drám. Stónam Ciarán ó Doire go háid labhairt leis an son. Cuairt a buí fuite. Níthe. Cuairt a buí fuite an son ag Tyrone agus ag James Donaghy. Sin an tarnach cuairt a buí inis fuite ag Tyrone Tráchtaire in neomh an chiad ceann fuite ag Micheál Macleanan. An son iniuch a bit nómad an tarna ceann fuite inis. Tucha míad tríd chun an gáil, ha beánaí spás fuite chun sa le stigna da a cóig. Dún an gáil a teacht an cúlaí an sa, sin rion mac seán. Lorug spás, fearchail chára, brú curtha ar siúd. Ach go Cluiche, song fuite gas an aig an son is dólam. Ó Seánaí O'Donnell.
Rian McShawn didn't go maige. And Cooley a tacht chun tosig. Agus Craobh 5 and out, and so the Tyrone. Desh any yoker and so the Donegal. Curistach Hord, Reward and son agus didn't go maige. Rafferty. Caddy's gentle shoe, the Chlanamy Doring. Tacht 3 to Sean O'Donnell and so. Sean O'Donnell, the Ceallaigh ni roid, the beginning spots to get Pháirc Donegal. A tacht cool, ach, ní mór now and has spots for it in ish. A cosh a anachine Ceallaigh. Gente hangish again son, agus gente go huntach, ag Pháirc Donegal, ach deshin ish, ag Tyrone. Ach, bhí sé sin banting talamh ag cosh marog, bhfuil sé dain Ceallaigh, agus is fear dain Ceallaigh hawnach. An botún gente again son, agus troch solo. A scope on talamh ag siúd. Agus deshin ish, ag Donegal an í road a chlána mach. Ceallaigh ni roidinis ag Donegal took me through Paul O'Hare Ceallaigh anna chud rohar denta go bhar seo Tráchtaire leomh Dónal go gidh bhríd inis de Ceallaigh ni roid Pháirc dóir chur siar go siúd futi faoire inis ag Jack O'Gallachor Jack began ins bás ag Jack agus futi inis an go Owen O'Dowling Owen ciún go dtí seo Craobh chur siar go siúd took me to reach inis through Jack O'Gallachor Jack a bhí ngá Tráchtaire leomh Gente go maithe cosantóirí Tyrone and son ach Ceallaigh fós ag Donegal agus ag Sean McCruddy. Sean siar go dtí Owen O'Dowling a ríist. Willie go dóir síos cuasaí a ríist. Ní réon strain an bóchaí seo. Ní réon strain ag Paul O'Hare. Anna chud Ceallaigh ag Paul Tráchtaire leomh. Tá réon in stig ho. Sé Craobh McCulgáin. Cailán le begáin spás, brú mailteach corthair, ach fós a tacht. Cailán fós a tacht, ach gente go háling an son agus sciúpa ag Rory McHugh. Thóg sé machas lábheith, ach fós bris sé siar, go dtí Donegal spás fuite chunis, Iirecht an sá corthair an trasná go háling an son ag Rory ó Canamháin. Cad é mar scór. Cheap Tyrone go ráidir a brú amach leis. Ach, bhí gente go man son Eric McGill a chara agus deise go siúd. Ian Rory McHugh go maith an son. Scoop sé lí roid, cheap me greibh Tyrone teachtamach leis, ach nó, Donegal le Ceallaigh ní roide, agus gente go háling an son ag Eric McGill a chara fair play-go. Ciaran bóg an sá le séin, ach gente go maith an son, tuga mí a ríist trí Jack O'Gallachor a ngacha Tráchtaire leomh, chur go dtíon fear dain Ceallaigh. Sé McCruddy an dachad a cóig, chur isteach ag go dtí McGill a cheara. McGill a cheara pointe ag go dtí seo, sé lerg an tarna cheann. Ach brú maitach cortha le Bert, raimid siar ríist a Donegal, agus siar go dtí lábha Owen O'Dowling. Owen O'Dowling a tacht tríd. Brististeach chur a trasna go dtí McGill a cheara ag an fethe héan. A trúr ó Tyrone haimper a fain sear héan, na bhfuil Cluiche gente níl, German Ray Tower. Cluiche gente is Cluiche gente faoire. Do tháinig an clín trasna an son. Mar a chluiseann sibh an son sa chúil ha sé ceithriscuir an scoreboard ach ceap mé gur 7 ceithre ann de Tyrone. Tí chun seici ana bhar sin. Déanamh amach go bhfuil 3 fointe fuite ag Rory ó Canamháin Tráchtaire de Tyrone, Ciaran bóg le 2 fointe agus 2 fointe ag Lorcáin McGarity chumá sa 6 pointe is tóda ag Tyrone. Donegal go dtí seo na pointí i techt ó Cailán dú léimhe i bhar 7 Sean McCruddy le pointe 1 go dtí seo ach níos mú le techt a stóna mo bhar seo Eric McGill a cheara le ceann díorchup an nómadóin agus Reward McGettigáin le ceann chomá. 7 in aige ceithre mar se ach Donegal le Ceallaigh ní roide agus deise go 2 fointe a chur idir na fórne a ríist. An réich a gan púseo Tá méid híos an sá Tá cnoc mór taobhling agus há áhaing ta fíordóing agus an réich ahrú tro an sá féchant ní róid agus sinna churisteach gan áras chósaí an son mar curtha fóríil agus dheis an son ag Donegal agus Iirecht chumúcha. Troch an núma dimthe má sé an breise le techt
The cúpla núma down, stólam. An réitóir ag labhairt le sibhar an Dablína. Idir míid síos cuasaí. Stefan Donaghy le sé na bhar sé stiglar Pháirc ag chuir amach go siú ní léon na air briste sós briste trasnach denta go hanga se có mar sé fuite ag Donegal cé raibh na hibrecha có agus bhí deiste chun son iad begáí nervhí seach agus é fuite ag Donegal tu go míad an uair seo tríd Ceallaigh ó dún léimhe Ceallaigh an pointe bhána go dtí seo Devlin déanamh go hanahá air ach go cadíseach dúirt an réitóir an son Ifre seach an ag ifre seach Ceallaigh le pointe ribh seo hena féin nach ní hóga sé lúireach an íirecht seo tu go míad neis go dtí Magrodaigh a bhór cúig fointe an teachta se chatte be sé héana lorug níos mó ná díoch pointe bhána há gé go dtí seo agus tóga sé an íirecht seo is cinnte faoi sin ón dalamh sin stíad há gé No, scuidir sé leis an uair seo I brábal a scór naim siúach beidir go ag mí cheart leis nó sin gáoch sin beidir go an gaiach a chur stachar chomá mar sin is Luke McGlynn a thógthaigh an íirecht seo. Luke McGlynn leis an deas. Chur ísle ige tiad sé steach. Ó Tyrone chur sí beidir go raibh siad a gíire an cúla aim siú an son nádar ach Luke McGlynn de íirecht chur isteach aige darn fuite ag fearr chun an gáil nádar céhí ann. Ach churra fóríd faoihearra mar sin duine míad Stefan McMenamin chur áard go héin chur isteach a trúró hiróin ann agus is ceannacha a dheoige agus é fuite go inis a begáín spáscoil ar na Pháirc ansá go háireach an clé agus tucha míad trí Devlin a ríist Devlin a brábal a ceann mór áard a lorgan mark níl an mark fuite a chu sibh ní róide fuite ag fear Hiróin trí Conor Cúis géir brúisteach a chu déanta go háling ar a ríist a fósebh ní róide Cúis a casa Cúis leis an deasóga agus Cúis leis an chiad fointe ag éon trochnúna in neomh hí an tá leis an son bhí déanta go má ag rion Seán ar fearchail cháire go tús agus é fuitige a hit séachchas an lábha a ríist agus Cúis le íirecht rá agus an chiad fointe fuitige héin trochnúna in neomh 8 pointe má se in aig a ceathar an sa I Pháirc na gCeilteach. Dá híach ribord ó ghidóir sá le kick ord fuite ag beagnach ag ribord me Geitigáin ach churann an réitóir Anthony mar an deire leis an chiadrach an sá trochnúna I Pháirc na gCeilteach. I gaiirí dárach an sá tucha míad an eis chomh gabhann na cúpla nómad a sé 8 pointe den amach in aige ceathar cé gin an scoreboard 6 in aige ceathar an sá trochnúna Tyrone go mór chun tosaigh stig ins na tosathe. Donegal brábalta há Macródaigh fós ciún go dtí seo. Tucha sé héana amach an Satharn beidir le níos mó foiinemh agus fear chun an gáil go as compórta leis an íróid tucha siad ríist. Fidir míad an sá I gceann 5 núma 10 má sé fanna í ring jo míad na bógfaointí an isis agus fidir míad I gceann 10 númad. Níl an mark fuite nuair seach beag nach é fuite ag grúí ó Ceallaigh pointe go héin hena féin bud an tarna fointe fuite go trochnúna há go dain cad é mar pointe an lá hena feartha brábalta pointe aim siú a sé lurg spás a sé lurg an chiad fointe trochnúna neomh agus é fuite go má ag Seán Macródaigh ag Seán Macródaigh bristeach ag deisiis ag 3 sin ribord me Geitigáin déanta go maithe go siúd siar go siúd fuite faoihearra an sá Cúis Cúis agus darna áling isteach í bóg le íirecht agus pointe stólam héin sin é Ciarán Thorlú ach beidir go bhfuil an uair seo tu go míad inis trí Ceallaigh dún léimhe Ciarán dún léimhe leis go clé bhfuil déanta go maithe go siúd há déanta go háling aige leis go clé líon catisteach go siúd go dtí bóg a casa a lúba leis an deasóg bóg chur áard bhfuil sí titim ach titim heann trasnóirí me ciú thug sé amachchas lábheith ach fós bris sé siar go dtí dúna gáil spás fuite chunis íirecht an sá chur a heann trasná go háling an sá ag róis Cúis géir brúisteach a déanta go háling ar a ríist a fósebh ní róide Cúis a casa Cúis leis an deasóg agus Cúis leis an chiad fointe ag éon trochna
En hamid filten so Pháirc na gCeilteach an Tír. Bhí begáin de caint an saigh le haim, bhí 75 an réiteoir, 74 Ulster an machine ach a gchéin bhí 8 má se. Íireachtaigh Devon an so, tús a clé, deanta go maith ag díreach curtha clé agus fóraí ach mar bhí mar an son Bhí mé hiiscint an son idir an réiteoir sin héin an so dramar Devon nach chomá. Ach 8 ann Tyrone ceithre faointe chun tosaigh sin mar ag an réiteoir fa dhearr. Nis ag Tyrone so, Seánaí O'Donnell, Seánaí chuir siar go siúd, faoite inis ag Ciarán O'Dálaigh, Tyrone a fiochan dain séireach an so agus tús curtha an códais an Tánaigh. Bhfuil Cadís gent an son ag bóchalí chun an gáil níd, an Cadís gent ag bóchalí Tír Eoghain agus denta ag Conor Cluiche bhór puint an son díreach a raibh an Tánaigh. Dún an gáil an is de seilt ní róid in léon den álarug, chuir siar an seo go dtí Stefán McMenamin an cúlbáide. Na bhfuil mór an athrathe gent an so ag le haim, miomid amach. Beidir go raibh seo ceann acu. Sin hé stódam. Caidám a ginti stig stódam. Siar nis ag O'Donnell. Siar nis go dtí Dóin McGill a bhríide, Pháirc Doire, agus fuite ag Eric McGill Cheara, pointáling fuite go siúd, sa chiad lech an bontáiste níd an Cadís gent an son siúd, agus deis ag Donegal an so ón 15 beidir scóra chuir suas, raimid siar Eric McGill Cheara chuir siar go siúd, begáin spás ag Donegal an so, an Davies, chuir isteach an so go dtí Ciarán Tobín, chuir suas go siúd, Díreach an Daobh clé an son ag Ciarán Tobín, captain na fórne. Begáin reward, tá fear mór ag Donegal le stig an son. Agus iad a gíre Marion Tyrone an son an marc sin a aimimsú loch an so sa Tánaigh. Tyrone na ceann Brá áard fuite go húntaach an son ag Mícheál McLean a gimmert go maith son Lord Pháirc. Ní rud álainn chuir siar go siúd ach seileh fuite ag Donegal. Déanta go maith cosantóirí chun an gáil há feabhas treis Tráchtaire an so le feithinúmad an nuas agus déanta go maith a rís. Tuicimid an uair seo an is tríd Ciarán O'Mórga a há treis Tráchtaisteach nadidir cétha imethe is dócha beidir Ristáir ó Rourke ach Ciarán O'Mórga is stig. Mar bhí Berta ag tús a chléach níor chosnig, sé stig an is, fuite ag O'Donnell an is do chun an gáil, Lord an éigent. Brú Tráchtaire déanta go maith aige, ag fear mór chuiristeach aige an so go dtíon fé héin agus fuite ag Donegal, ba Cadís gent an son, Cadís gent an son, sunk sa rám, bhóchar chun an gáil, déanta ag McLean a cháirt a bhuí, ag bheith cuarmach. Agus deis is stólam ag O'Donnell, 3 fointe a chur idir na fórne agus an cos clé ige. O'Donnell má se. Ní mór an ghaoch an is seán, an go haim an spéir gláán a going an so i gcathair ghaire í hanocht.
Leis taobh clé an son bhfuil sé déanta ag dúling há sé déanta go má ag dúling agus chu a thar an trasnáin agus siúd agus point ige cóig foint de cóige difriúil do chun an áil an nocht agus déanta go má ag dúling. Bhfuil sé pointe chuma sa cléthe Ceallaigh agus déanta ríist ag fearr Pháirc Tráchtaire. Ní ródáil choristeach an son nach déanta go má ag dúling áil é sinna bhrise há spás in is fuite ag bóg a tacht tríd trasnaige ach go donna droch íirecht an son bhí anach chud spás ag bóg nadidir chuir buchlaí chun an áil ach droch cicisteach an son in áíire agus a choramú an son. Ceann gear a ríist tríd tóbín chun cúil an son fuite inis ag dúna áil. An chalís gent an son níd fuite agus amach an sa go dtí Eiric na céad cheara. Eiric le pointe go dtí seo ar an róthir brú chora agus brú óntaach chora ar an son. Nadidir bhfuil chalí seo dhéanamh an son ar Seánaí Ó Dónal déanta go hóntaach ag Seánaí Ó Dónal a fiile siar an son chur brú maideach agus Seallaigh ní roiide fuite agus an son an ceic sé fuite déanta go hóntaach ag Seánaí Ó Dónal. Sinna há testáil os na cúla os na tosa go háirithe tosaigh a gihar 3 déag déanta go hálaí aige agus é cúlú go má. Fuite ag Tyrone. Tyrone a gír beir rudí muilú síos an son, ní ach cúignú am a Satharn leach ach iad 3 fointe chun tosaigh beis iad sásta Ceallaigh a chamád go háir tríd an fearr mór seo Micheál mac línan bhuilig an ród ar fad síos agus raimí trí Stefán Donahue an óir seo. Trasna go dtí mac línan a ríis, mac línan aní spás aige, é sásta dul tríd, chur faoihearra trasna go dtí Donahue go deas leis an banana chuige Tír Eoghain trasna déanta go hálainn an son. Ag Donahue scóir an scó ón cholaí agus 9 buinte inis ag Tyrone an bearna de ceithre foint an son a ríist iad an na fórna mar bhí ag le haum. Dá hí mac rabord inis ceann áard. An gceitigan nach fuite ag Tyrone. Drochil déanta son ag Tyrone ríis an dír Ceallaigh a chamád. Tá bert do Tyrone an soch an cúl agus é fuite go há bert an son chun cúl agus duine sé sin rudí Dochar an tosaí amháin ath ag dúna áil istigh. Beidir go bhfuil na tacticí níos fearr ag Tyrone Tráchtaire in jobh déanta go maith chomá sa chiad le chun an marc sin a marc taobh an 15 aimsú agus beidir go néana siad é sin a ríist an sa Satharn le chomá. Anna chud aibbre a dhéanamh chu gan áras den obair ach obair úntaach déanta an sa ag dúna áil chomá. Agus ar a róthir neart spás an sa ag dúna áil tucaimid an óir seo trí Ciarán am Mórga an réiteoir ggéir Tráchtaire beidir go máiste déanta an sa de James Donahue a sé híos an son stónam go bhfuil sung fuitige san aig beidir sa cheann áit éigent Tiime sé síos. Beganí méráit an sonar ó Mórga ach tócha camid bheith cuairmach faoi ceann lead óga agus ar a thart cho déanta go má an son má sé ag an réiteoir stop a chuir leis an gluthe ach beag Seallaigh ní roiide ag dúna áil an son ag 15 nó 65 Tyrone a 3 Ciarán am Mórga há trééis simar go má ó tháina séisteach. Is tólam gur bé risteáir ó Roarc a imethe ó nithe an risteáir an son le Seallaigh ní roiide san ní risteáir a imethe. Muid amach níos déanaí ceime ach Ciarán am Mórga istigh agus risteáir ó Roarc le Seallaigh ní roiide. É leir den éigent fuitige déanta go má sa ag dúna áil. Fearchain séireach an son an crodaigh leir spás má há spás aige tóga sé iirecht ach ní jo sé an spás an óir seo raimid siar go dtí risteáir ó Roarc an óir seo go dtí Peile Óthair anna chud róir déanta ag Peile Óthair sa chiad leach agus leanna sé leis fuitinis ag Luke McLean, Luke Lurg Spás, anna chud brú chur ach déanta go hóntaach ag Luke an líróid sinna chuir síos tí Peile Óthair. Peile Lurg den éigen istigh, ní léon den istigh thó Rióise é héin. Má mar crodaigh ar an Daobh dhéis leis agus Ceallaigh agus Carlos O'Reilly istigh chomá Carlos istigh nada cé imethe ach Carlos brábalta chur trasna go siúd go dtí Ciarán ó Mórga ach Ciarán ó Mórga leis an iirecht agus chur díreach ar an Daobh chlé. Mar sin Carlos O'Reilly istigh chomá gibhar a 4 Nadidir bhfuil séimi magríanna imethe, séimi bhí istigh siúd ó hús a chluthe ní éicim séimiach beidir go bhfuil sé haimpil. Má sé Carlos O'Reilly istigh agus Ciarán ó Mórga istigh. Déanta go má an son ag fearr mór ceann eile áling fuite ag Micheál McLean choristeach agus siúd. Tucaimid inis tríd ódálaigh de Tyrone, ódálaigh ar an Daobh dhéis, ódálaigh le ceann mór ád bhfuil sé déanta há bert déanta go héin go hálainn an son is dólamó Ciarán ódálaigh. Bhí beánaí spás fuite ige
Déibh agus genta go háling ag go siúd. Cyn tú mi dún ó dára go bhíon son, a nú Stefan Dan híní me hen ro chinnte nú fiúán an Rory McHugh a bhí ann. Docar le rá, si a bhd óing an son. Curtamach Déibh líon an son, tucamid son an gur McHugh a bhí an son, de Tír Eoghain. Níl mi ro chinnte an son, stig san ifig. Si a bhd óing an son, ach péad fear a bhí ann, genta go maith aige. Tucamid an is trí Tír Eoghain. Agus siar go dtí McLeanan. Anna chud Iberdentag McLeanan an sá Satharn leach an fear mór gáil anna chuidir lár Pháirc agus a lorg spás an spás fuite an uair seo ag bóg curtha ag bóg EirGrid na bhfuil sé sin imime háise imime thar an líne bóg le iirecht agus curtha fóríd sin hána tríchan curtha fóríd is ag Tyrone agus cá cóig faoin town a chu sé ló fós agus dúna gáil le spás. Fear a háistig an is an tarna leach Ceallaigh ó mórga le silí ród. Ceallaigh sásta roch anna chud foioine bhí go bhar seo. Bhí sé saoir an Déibh líana den chiad leach, be sé ggéar a cúpla pointe aimsú agus demáiste dhéanamh an sa. An Carlos O'Reilly gan is fear eile há lánábalta demáiste dhéanamh Tráchtaire a chur siar agus siú go dtí Ceallaigh dún léibh déanta go háling is tódam. Déanta go háling ag Ceallaigh dún léibh a ríist an tarna banana kick fecha going sa tarna leach déanta go háling agus siúd an ihre seacht leis an darna fointe. Tráchtaire in Jobh anna chud cosantóirí an hás le pointúáin a gáfointe fuite ag go bhar seo Tráchtaire in Jobh. Stefan McManaman is ceann chuiristeach aige dí trúr ó Tyrone agus é fuite ceann a Devlin. Anna chud Ibrig dentig Devlin Tráchtaire in Jobh. Fear beag ach luas maiteach agus tá sé brá láidir ábal sead ní róide sin a chamád agus déanta go maith aige. Fuite is James Donaghy. James Donaghy ha pointúáin aige go dtí seo. Fear edas an cosantóirí le roinn pointí Tráchtaire in Jobh ag curtha trasnaige go deas go dtí Ciarán Ódálaigh. Ódálaigh in is an trocha. Ódálaigh siar. An spás ag fear Tír Eoghain an sa, déanta go maith aige an dumí beag. Bhfuil pointe fuite stólam go bhfuil, tá sé brá sásta de sin Rory O'Canavan is tólam, sin Rory O'Canavan déanta go hálinge, bhí sé brá sásta bhí an dorn choras an cholóchs bhí líróid sin póirtige agus an cearú fuite ag Rory O'Canavan Tráchtaire in Jobh. Anna chain séireach agus scórna den scá fuitige. Dúna gáildan is rud éigent á lorga cup, thá ráite ag fear Highland Radio History bhfuil Carlos O'Reilly anna chain séireach, agus déanana sé anna chuid sa táchaí, thá sé stigan is, agus thá sé testáil ó gúna gáil an beidir cún ó cúpla fointe chiicáil Tráchtaire. Thá sé fuitige is an 15 a begáín spásaige. Thá bert thá trúir thá sé fós róthir, thá sé curtha siarige, thá sé fuitin is ag dúna gáil, bhfuil siad lera cúlas dóna bhfuil cúla lera go ach tóga siad an pointim thá sé fáil, churisteach a dain séireach bhfuil sé fuitig dúna gáil, scór áling fuite in son ag céile ach robáard me Geitteán an fear mór. Ceap mé éon bit gur cadís genta agus beidir go bhfuil cadís genta ach mna bhfuil genta go háling ag me Geitteán raimid siar. Beg na fear an son chun cúil ag labhart leis réitóir nadidir reis sé sin déanta go cadíiseach Stefan McManaman be sé sin cráladh go leir me Geitteán tóga go háling aige. Thug sé gúil in cinnte don chúil báire ach ní dónam go bhfuil. Níd á cúil acu. Sin cúil ag dúna gáil. Níl McManaman sásta ach de leabhar an réitóir fair play leis na fear chun cúil agus dóiríidir nach bhéanam í cheart leis mar sin cúil fuite agus thuasar an scórbord chumá héana sé is ag dúna gáil rá fointe idir na fórna pointe déag de Tír Eoghain well a thaíonn sé sin gachrad. Bhí cúil a teastáil go géir mhuatha agus thá cúil fuite inis thá maintear chun gáil an Déibh lína brá sásta agus fuite inis ag Carlos O'Reilly go ríist. Carlos anna bhain séireach ó tháina sé isteach agus fér chun gáil brá sásta loch an ceangan is chun pointe eile antá. Dine sé seo difriocht mailte chomh. Fuinehs na cosa ríist ag lead chun gáil. Idir an 9 séir chuig pointe chun cúil ach ag go léir ahrathe inis. Tucha mí den is trí ristáir ó Rourke. Ristáir le spás. Sé fuite an fear dain séireach. Macrádaí go leir spás, ha spás fuite drocha íirecht an uair sin ach fós Ceallaigh beidir ag dúna gáil, is tóna go bhfuil, déanta go má. An sáid dúna gáil, de Ceallaigh beidir ar chúil, níl. Bhfuil ó siad síos an son tríd Carlos O'Reilly déanta go maith go héin an líróid sin aimsú. Ceann mór ard chós agus na saidse agus saidse cahar chuire churisteach ar na sóla ach fós Ceallaigh fuite ag Carlos O'Reilly déanta go maith go
agus Ceallaigh camáta ag bóchalí chun an áil tucha mí trí na láh ríist agus tucha mí trí dólam a gid a bhríide Pháirc Dóire le spás a ríist há den $1 ag taobhiste agus tólam gur mar grodaí hain. No, ní ha an fuite ar faoire an Ceallaigh a Colgáin. Siad go Ciarán na mórga, Ciarán na begáin spás, Ciarán na díirta mudan féhéan, blokáil de sios go maig Pháirc Eoghain, Suas an Éir, Tír Eoghain chomá, Pháirc Chúl, ach bóte ag bóchaí Eoghain, agus tuga siad san agus tagann si go tapig na néid seo, agus tagann si go tapig tríd Devlin Suas na Párca. Nis Tyrone Tráchtaire go hanamhain san agus go dain séir, agus tódum tríd McEwen so, ar an féhéan, tagann Ceallaigh na dúsléimh ar náis, agus Cluiche genta an son Rory McEwen Cún sa Ceallaigh agus tónam good pointe fuite gan sa Satharn ní mar fós ró chénte faoi céhú an pointe sin. Dhéann sé héan go hóntaach McEwen. Tháinig sé sóstar an déimhrí na luas mailteach agus an son an gCeilteach gailte ag Ceallaigh na dúsléimh. A dhéann go maith teacht siar annach chud luas ag Tyrone agus iad a brise agus gaithg Donegal teacht siar luas lasrach chuine de aimimsúach dinta. Beagnach go maige, Tír an Cluiche genta. Sin go cheap Anthony Marin Peile go Eoghain agus an gCeilteach bronta inis ar Eoghain. Há fointe idir na fórne, agus deis an 3 fointe a chur atartha ríist. Sin genta, agus genta go maig Tyrone. Há fointe déag, má se in ag cúl agus 6 fointe. Cúl nó 3 fointe a tastáil ó Donegal. Son go Rory O'Cannavh an bhór an gCeilteach sin, má sé sin 5 fointe ag Rory Tráchtaire na Neomhach is ag Donegal a háin líróid a ríist agus Carlos O'Reilly go hatrééis anna chudíanamh a hána sé isteach muide sé siasa. Cur sé siar go dtí séimi McGrean sa séimi fós a gimmart. Séimi cur isteach an sa go deasí se a chá denta go man son ag Devlin a há ngachá Tráchtaire in Neomh. Agus é gimmart mar sweeper chomá agus an son mar ann sa hóir, Cluiche genta ar siúd, an Cluiche sin genta ag Seánie O'Donnell agus lámh chur a Harry Hóling Devlin. Devlin OK, genta go háling an son ag Devlin. De chúlaigh sé, chonig sé caribh an líróid a dáil, de bhór sé agus de léim sé amach leis genta go háling ag siúd an Cluiche fuite chomá, muile sé sin sios an chluthe chomá. Agus ihe sé isteach in san nám sa in Satharn leach. Cuirt a buí fuite an son, ag bóchail ó Eoghain sin ó an choirí, na a cén fá. Nóir sé rud éigin leis ré tóir. Ní is a going, nach cuirt a buí an son ag ó an choirí sin, tríú cuirt a buí fuite ag Tyrone. Ceallaigh caiilte an son, Ceallaigh na dúsléimh an sa. Spás a Ceallaigh leis an íireach, Ceallaigh go deasa go siú, chuir beáin in ísir wéid. Fuite go maith ag Stefán McMenamin, bhí sé sin dain séireach do Stefán. Há fointe fuite ag Ceallaigh na dúsléimh a henne. Nóir seo é tuis an beáin in ísir. Go maith ag Stefán, bhí sé sin dain séireach go leor. Chuir amach aige agus deis inis ag Donegal. Fearána de isteach an sa de Eoghain. Fé ceathir sin Gavin Potter stig. Óna sé isteach an teachtain na Caite chomá. Agus iad i ggéimart in aig an dún, bútóirí na bliana se Caite. Ach Tyrone bócach an óir sin, seachtain ó hin, héna 30 na ag héna 8. Cur isteach ísin sa ag Donegal fuitin isisio. Ach iad a dal an slímí cheart brú maiteach a teachtain sa ó chosantóirí Eoghain. Denta go maith Carlos Casa. Cluiche genta ar Carlos há Carlos a gimar go hónta go hána sé isteach. Na de cén fáin nach chuir sé tosnú. So an gur cúpla gortathe nigad a chuir isteach ar lead a Donegal bhí chluthe beidir gur bé sin cad a hála ró acha. Ní réon nigad ar anis mar sé gimar go hóntaach. Denta go maith siúd agus gCeilteach géilte ag Tyrone agus deisinis ag Seán McGroddy. An tarna fointe a áil, há sé níos ciúin in mar a bhí seachtain ó hin. A rí 7 pointe fuite ag 5 ceinn ó Cicin na Saoire an Tráchtaire ach é ciúnathe Tráchtaire na Neomh an ceann sin is tónam churthir fóríre chomá. Tá díirech ar fóríre is tónam. Órlach nó gó sin na méid a bhí ann. Ní bheith sé róhása sin McGroddy ach
Tá sé lánábal an fear seo agus tucha sé ríist gan éon áras faoi. Mac menaman inis na si gic amach ceann mór áir de seachtaí leabhar Pháirc agus seachtaí Maglínan maras go nach ach déanta go maith an son ag Tyrone Tóibín captéin na fórne. Cor a trastan sa choinge go dtí Ristáir do Rourke, Ristáir de Spás, a Ristáir de taxós an taobh cléan sa lálaigh agus lena sé leis déanta go maith an son. Give McGroddy go teachta ríist ach an raig ó Rourke é héin, raig ó Rourke leis a taobh clé. Díreach heb na lábh deise briste isteach ach déanta go maith Mac Menaman a brú déanta Mac Menaman son. Is léir go bhfuil brú chur ar an sin nadidir faoin gúil níos lótha ach bhí sé sin beádaí ná deoch níor bhéon gáda sin díreach brú a chur air ach McGroddy leis an brú nadidir jo sé cárta buíon son mar bhí sé sin dain séireach go leor agus Mac Menaman taobh leis an pola sin. Agus McGroddy an son leis an giad a cárta buí a Donegal Tráchtaire na Jobh agus Mac Menaman a count topic amach go dtí Mícheál Rafferty. Mícheál an Ashley Menaman. Mac Menaman a ggéir rudí a chiúnú síos beidir, Ceallaigh a chamád, ní réon strosar. 3 fointe na fórne, beag Tyrone a ggéir seo bhfuilú síos agus é chréochtnú amach cé bhfuil annach am a fáca. Ní lech cúla tastáil ó Donegal. Rafferty is de Ceallaigh ní roide. Cur trasna go siú go dtí Seán O'Donnell. She Rory O'Cannavon on the stolen before Rory Tevistig in on the passing sin a hart mar sé brawl to score an all agus coig pointe fuite get trocht no novach troch íocht an sin á dianta go maith an son agus Ceallaigh fuite Ceallaigh ma Ceallaigh a Tráchtaire cé hastig tá fear coolú stig ach cur trasna go dtí Cirán ó mórga há ngachat ó hána séisteach ó mórga cá sé coolú agus coolóise go dtí Ceallaigh ma Ceallaigh a ríist de Ceallaigh cé hastig do Donegal ní mórrán cur sé síre fuite fuiar inis ag Luke McLean is lord an éigeach ní mórrán a roch Jo sé é héine, cur sé sír an sathe. Go dtí McCulgáin a lorug Spás, ní sé fuite ar an eistí mórga ríist. Beidir go bhfuil siad a lorug an cúil hena féin. Fuite is ag fearghain séireach sin Carlos O'Reilly, cur sé sin trasna é. Fósaigh Donegal, begáin Spás taobhistí a gibhar a seacht Ceallaigh a dúirt léomh. Ach ní jo sé é. Carlos an Sola sé ar an dahad a cóig, begáin Spás aige. Carlos an Sola sin í róid. Dasó churis í sin i gé catisteach an son, déanta go maith cosantóirí híróin a ríis na tríú ceanna há tréis doristeach agus kick séir eile géilte an son ag Donegal níor bhéon gá ríis de sin. Ach Carlos lorug na cúil seo ceann ísir chuiristeach aige. Bhí me gete gáin istig. Ach déanta go maith cosantóirí híróin há siad faoi bhrú mailteach an son há Mac Menaman a gimar go maith. Tá brú mailteach a Tráchtaire, tá cúla tastáil ó Donegal. Ach, tá siad a dailá leis go dtí seo. Tá gortú an son is de cheannacha, nadidir cé an son, neach mé. Sin Stefán Donahue a híos leis. Cluiche ar siúd, agus is dólam gur mar Groddy a bhí ann a ríist in an de díoch brú a chur. Ach, fíochar sin. Tuga sé ó McGroddy déanta go maith aige, stachtí me gete gáin ír. Cadé mar chúl! Cadé mar chúl a bord mar gete gáin den sean tarna chúl Tráchtaire in Jobh. Agus bhí mar a rá, bhí sé tastal bhua, well cadé mar son cúl den sco. An tarna chúl is ag bord mar gete gáin rá chúl agus pointúán ag Donegal, buchlaí Donegal a Tráchtaire ríist. Cóscóran sa rá sé go dtí rá chúlín déag. Agus cé cheapacha. Bhí mar rá bhí na cúla tastáil déanta go háling ag mar gaite gáin. Agus bhí deise go beidir cúl na Roileáin siú agus céad ach Carlos O'Reilly go bhí lár an son déanta go húntacha go siúd agus é teachta ríist. Tá ní smó lár go cá. Ráid sé trasna sa go dtí Ristáir ó Rourke. Ristáir trasna ríist. Buchaí Donegal a Tráchtaire Ristáir agus Cirán ó mórga agus Carlos agus iad dain séireach Carlos an óiseo ceann mór ár de ríist. Cáhfuil Tyrone iad ach bertchan cúil déanta go maith buchaí Donegal bhfuil ní Tyrone an óiseo agus faoi dhearad déanta go maith Tyrone brise siad amach an sa. Tá pointe nu rud éigean de tastáil bhuatha há siad anna hiún le tamla nuas agus déanta go háling an son a ríist ag Rory McHugh le annachchud Spás ó sa chóirimach McHugh leis an dasóg bhfuil déanta go há stólam. Níl díreach ar a daobh chlé an son ag Rory McHugh dhéon se go húntaach an son le Ceallaigh a chamád agus Spás aim siú tá fir mhóra ag Tyrone istig a Lord Pháirc agus beisi de tastáil an is chun an kick
amach seo a aimsú well cad é mar chuig nómad imirthe a bhí going an son. Tá na fórna seo chóscóir agus cheapach é bhí chuig fointir na fórna díirech an pil den nómad ó hen ach ahrú olmhór an sá agus dúna gáil Tráchtaire se tacht tríd Séimi McGreanais siar go dtí feartha an a ghain séireach McGrodé an ché ciún go dtí seo trachnúna in jobh Fuirtíine sé Carlos O'Reilly. Carlos trasna go dtí Ceallaigh á dún léimhe. Nadidir méid dúna gáil sásta é seo bhfuilú sios mar ólas díobh caiig den éigen bóchant a nocht mar sin má haimidí cóscóir raimid a raig go dtí an breise agus an son raimid dí na cicanna éiricha Pháirc más gá ag deire na híthe. Dúna gáil beidir sásta é bhfuilú sios go dtí sin nach bhfuil tucha míid siú Ceallaigh má colgáin Ceallaigh an de spás Cáilís genta Ceallaigh an son droch Cáilís chomá denta siúd nadidir bhfuil cáirt a tiltin sá ag fear Tyrone son go Rory McCuatha ann nuair imar go má Satharn leach a sé gíre rudaí a chrothú ach ní mórrán de seileadh ag Tyrone an sá Satharn leach an seileadh i lig ag bóchlaí chun gáil le den nómad an os há denta go húntacha có agus Tyrone ciúnathe go mór. An is Seán McGrodé ceann olmhór ní lech pointúáin go dtí seo cúig fointe fuitige chuir séisteach is le níor muíige denta go má is sin taobh clé an sá ach díirech an taobh clé an sá na stóna gur Luke McLean a bhí ann an nóir sin cinnte McGrodé ní muíige faoi láthair agus cúpla ceann chuir faoí chuir séisteach go deas is le ach díirech an taobh dhéis son agus fórí do chun gáil ach tu go míidir ríist ag menam an ceamór áard mar a bheith denta an ihe lig agus céile ach McLean na stig i lár chora isteach géid í bóg níl éon duine bóg a tacht tríd bóg fós a tacht chora trasnig a siú deisig Tyrone Cailé mar chúl Gavin Potter an fearrán a tháinig isteach well cad é mar ahrú olmhór an son Bhí bóg fáca leis héin, bhí bóchlaí chun gála gur a scóir eile aimsú, dhéanaidir deirúd ar an chosint, déanta go háling ag bóg spás aimsú, chora isteach go dtí fearrán ag Gavin Potter agus cad é mar súper sob an son agus cúl fuitige. Ach Carlos a teachtanis, do chun gáil Carlos a teach tríd, cé há leis, is tóna gur dún léomh há leis dún léomh ceann ísló déanta go maith McMenamin. Ó hír an dain. Carlos agus choristeach agus siúd í stóna McMenamin denta go húntaach agus siúd dul ísil sábháil den sco agus Tyrone i Tráchtaire is. Cad é mar cúpla nómad tá cúlaháin sa léir seo Tyrone chun tosaigh le cúlaháin agus tucha siúd an uair seo trí Lodóna choristeach agus siúd í bóg ó bloc denta bóg agus glanta amach ní fut blach a bhíon son ní dólam denta go má ag dáhíach ar bord ach bhí deisiúntaach an son ag bóg cúil eile aimsú agus deire chuir leis léithe seo trachnúna ach tucha míad ríist tá cúla testáil ó chun gáil sé gaiirí beáíon déanach an is agus há siad lán ábal tá trúr chun cúil an is ag Tyrone agus bert de chun gáil há siad a chun sweeper chun cúil agus beidir gin sé sin difriocht mar na ceite gáinna duna bhena chud demáiste stig kick séir bronta ar chun gáil agus tucha míid trí tóbín na ceann áard bhfuil sé sin dal thar an trasná na stónam goir á pointáling fuite an captéin trachnún riomh chá fointe idir na fórne McMenamin gír é seo bhuiilú sios gan éon áras faoi sin rá fointe idir na fórne an sá é bart na Ceailteach bhí cúpla do chreite a chuing an son. Me get go na rá chól ach Tyrone an son le cúl áling trí Gavin Potter. Rá fointe idir na fórne má se McLean na ríiste glanasós an son i lár Pháirc. De thóg se an Mark an son nach lean sé leis ní sé sin ceadathe tucha sé siar a cha sé brasásta lei sin mar an cluiche bhfuil é sios aige. Nídach cethir istigh de Tyrone na stólam taobh istigh an 15 raibh sé siar bhfuil ó siad sios é ón choirí an sa ón choirí trasna go dtí Stefán Donahí ceann deas curtha ag a siúd isteach go dtí Potter a stólam ní ha nach chuidáin McGinty fearrána de háistigh déanta go maith ag a siúd chur isteach aige déanta go maith Tyrone ó
will score all in foot on Sonny Potter. Ha, Cadé mar super sub Potter. Shin cool agus pointe Gavin Potter. Agus near the Hawley road you get on Law League. Genta go hauling. Ege shoot Honish Estach and Cluiche Rivisha. It's by that Hoshel Lurks boss. Don Cluiche Canish Mahin Shid Hofada Shin. For Fos Loch, and took me to reach Carlos O'Reilly. I'm a get to go and Tráchtaire and Neil Stig, bigger Carlos Dolehain. But I should chase a will she the stick. I dash a Kyle on a don't leave a better a hain. And Curragh hard the shoe, the gus come on. Oh, go hauling and son a Kyle on a don't leave and 3 points which you get shoed. Ihe nacht, Cadé mar chulaí, ha? 3 points ish. Ciarán Tobin is a point to Rivishaw on the cousin Tory in Annacha Droiricha, so is na Pháirc and saw the Donegal Tráchtaire no half point a foot ag na Cúlaithe the Tír Eoghain nomad and Noas ha Bochali Donegal Tír Tráchtaire mohan son. Ach, ha cool one elle a tastal woha gegeir. Hena 3 days, gedi do a hocht and so. Half point in the forne. Agus Ceallaigh ní roide ag Tyrone. Ceallaigh Fuitinis ag Ciarán O'Morga anna chudenta. Rai sé tríd McGrodig trasna Morga mach. Ceallaigh will Carlos out. Ní denta go hauling at son ag Tyrone. Scupa mach. Ciarán O'Dalagan ish de Ceallaigh. Trasna gedi Devlin a Hacún. Satharnalach. Ach a bhí go huntach sa Ceallaigh agus bhí sé an achad. Fuitinis ag Rory O'Canavan. Coig fointe ag Rory. Níl sé lurg na pointí. Ha sé lurg. Beganín ama a choramón sa. Agus denta go maithige. Ceallaigh a chamad. Begar Donegal brú chur hero an ish. Nú muile siad sias. Ceallaigh ní roid. Ní a cúpla nú mat fáca gyn sa. Tyrone sauce and the chamad by sé Docker D halvu in over Micheál McLean ha mar rálet. Fair more. Tyrone in ishi tacht. Das maul. Street na lava. Street Donaghy. Donaghy Trastan sa. D Donaghy ella. Shin stiff on Donaghy. Stiff on the casa. Luba catch get. Foot her nash get. Verstach, has she there in the Coiginish, agus Togashi Dish, Togashi and Dish in Three Rory O'Canavan, well, can't find that right. I'll call pointing a Gadisha, and count in Curragh or Yesh, agus for read. And ish doing our couple Eirach Della Falca another. Yeah, I should get asked topic, Yoshi there. Shed of a coherist, took a sheer than over shaw, treat Shamey Magriana, Costa Gavarshaw, I said all with Collies Genter, Hawk Collies Genter, it was Droch Collies Homa, took me to Nash de Carlos. Hangacha Tráchtaire Leov O'Reilly Trasna gedi restored O'Rourke Trasna reached Gadas Maul Ciarán O'Morga ha cool woha restored reached Morga Tavlesh agus Carlos Chomahan Troshin in the Vanach de Mosh to Tráchtaire Leov Fuitinis oh Gadas ag McGrodig fui Eric McGrodig vi mar ráilih han fershin dain séireach hí sé ciún Tráchtaire Leov a cha sé lá nábalt an tarna fointe Fuite ag Sean McGrodig Tráchtaire agus má sé pointe a bháin díreach idir na fórne an so agus díreach cúpla núma a dul begur Tyrone is seo bhóchant rai sé go háir is dóchadí McLeanan sé bóchan gachar de leir Pháirc a Tráchtaire níl sé buite gan uair seo tá sé buite ag Ón O'Dúling is dólam ná sé Chuck ag dúna gáil a ríist Seo Ní róid a ríist agus gan éon dana ar a ríist Ciarán O'Morga anna chudenta gan son ar an Devlin a tróir an son ar an Devlin a déanamh scrús ceanna có O'Morga agus ceanna có restored O'Rourke an vertica ag imar go húnta ha pointúháin a tastáil ó Donegal tóga siad a gama ha Andrew McKenna an sa a fearránad ag cur siar go dtí Carlos O'Reilly Carlos bhfuil sé denta ag Carlos well lads Bhí mar ráilih agus bhí lads ar a Devlin a ráil an Cluiche seo chun lad seo brábalta níor hosan sé Cluiche a chona sé isteach sa Satharnalach anna chudentige is tóram gur dhéon sé iirecht rih chúl a chánig an cúlas agus beidir an tarna cúlas a chud imartha agus an son pointe fuitige hiad pointe níthe an point is táchtaí go dtí seo. Dúna gáil le teachta ríist an uair seo is trí dáí ó buid caitisteach agus siúd go dtí Luke McLean le iirecht é roiís le stólam fuitig menan Well, bhí iirecht an son a roiís le Luke
agus Tyrone is leis an Iirecht agus an fear seo dain séar a chamáráideh. Rory McHugh a tacht a Ceallaigh ní roide. Cé háistigh choisiú bhfuil Patter istigh, ha Patter dina bhenacha demáiste is títhe. Níl sé, ha Cluiche ga droch Cluiche is tócha gentan son fear Tyrone. Fanna siad síos, nadidir cévid ama ha fág a níis a going ach beag Tyrone brá sásta lei seo fanna siad síos. Tóga siad a go ama agus an son tóga siad an Iirecht. Ní marrán de ghaocha séide Cheapá go bhfuil deis an sa ag bóchlaí Tyrone é seo áil is tócha Rory O'Canavan a há híos a thóg é na bhfuil crampag a há crampag ní choró sé sin de kick séir thógant ag an buinte seo de chluthe agus an Doire ar chó scóir a há 5 fointe fuite ag Rory go dtí seo má há sé OK tóga sé an count seo há sé right. Nis brú cad é seo mar bhrú. Se fór mún sinna chá fócha testáil sa fuil chun ceann mar seo chur thar an stras náin. 5 fointige lán de muín. Rory O'Canavan. An pointe seo testáil chun Tyrone a chur pointeháin chun tosaigh ag chur ar fór rion grétá é ag Rory O'Canavan. Crampa chur isteach ar dír a chruibh sin. Stóchan ar chóirigh sé sin de cuasaí. Dúna ngáil an isis. I ggéir dul go tapig dáthaí mac rabáir Pháirc Doire. Chalisós áirdige agus fadóg séite an sa é Pháirc na gCeilteach an sa é gahar ghaire có scóir a ha ann. Héna 30 ag Tyrone, ráchúil agus 10 buinte ag Donegal am breise má sé. Ná téigi in éon áit fanling a cháde. Am breise an sa má sé. Sún denú an taobh tócha agus kickin na séire má scá. Tógamid Brisha beg fan initiative and so ma ein ahra no ein den attack on Pháirc Derry well cadé mar chluthe godí seo Rory O'Canavan de 5 fointe da Tyrone achas tócha scéal an chluthe sin ná heimpel fénúm le dul hostig na cúla Tráchtaire ar dús ribord ma gCeilteach le cúl conspóideach goor ceap mar go raibh Cluiche genta ar stiofánach menam in istigh ach dúirt an réiteoir nach raibh agus é caint leis na fear tá fear an gún má sé scoidir mí deis cíl sé sin go raibh cúl it na fórne agus cé raich an tarna chóla ríist ach ribord ma gCeilteach an raspar ceart heimpel 5 méidir amach an cúl díirich isteach ar bhór an angach ach cad a hálan son ach tá hána an díród sós na Pháirc agus Gavin Potter le cúl áling glóite an son dá Tyrone bhí genta go maithacha agus pointe ag Gavin Potter ach fear imar go húnta go hána séisteach Carlos O'Reilly le pointe an son agus dír cúpanúmad fáca chun an dá éireann a chur ar chó scóir. Héna 30 dí dóad é má sé fanling ná téigh éon áis ciúnó mis síos an sab beidir go raibh mí tríd na bóg fointín son agus tucha mí tar náis don chiadrach de ann breise. Ní an mark fuite nuair seach beg nach é fuite ag Rory O'Canavan pointe go héin hena féin bhfuil an tarna fointe fuite go Tráchtaire há go dain cad é mar pointe an lá hena feartha brá ábalta pointe aimimsú a sé lerug spás a sé lerug an chiad fointe Tráchtaire neomh agus é fuite go má ag Seán McGrodaigh ag Seán McGrodaigh bristeach ag deisiis ag 30 sin ribord ma gCeilteach denta go maithe go siúd siar go siúd fuite faoiare an sa Cluiche Cluiche agus darna áling isteach í bóg le Iirecht agus pointe stódam héin sin é Ciarán Thorlú ach beidir go bhfuil an uair seo tu go míid inis trí Ceallaigh dún léibh Ciarán dún léibh leis go clé bhfuil denta go maithe go siúd há denta go háling aige leis go clé líon catisteach go siúd go dtí bóg a casa a lúba leis an deasóg bóg chur áard bhfuil sí titim á sí titim ach titim heann tras Rory McHugh thug sem achas lábheith ach fós bris sé siar go dtí dúna gáil spás fuite chunis Iirecht an sa chur a heann tras ná go háling an son ag rois cosise géir brúisteach a denta go háling ar a ríist a fóiste ní roidige Cluiche casa cosise leis an deasóg agus Cluiche leis an chiad fointe ag dul tríd chur faoiare trasna go dtí Donahí go deas leis an banana chuige díirech an trasna Tyrone i dála ar an déobh seo dála le ceann mór ád bhfuil sé dentage
Há Bart denta gcéin go háling an san stolmó Ciarán O'Reilly gan is fearile há lánábalta demáiste dhéanamh Tráchtaire a chuir siar go siú go dtí Ceallaigh ó dún léibh denta go háling an stólam denta go háling Tyrone and so denta go maige an dummy beg would point to foot is stolm go bhfuil há sé bra sásta de sin bhfuil siad lera cool a stolm bhfuil cool lera go ach tóga siad an point am há sé fáil chuiristeach go dain séir bhfuil sé foiiteach dúna gáil scór áling foiite in son ach fiachar sin Tuga sé Macrodí denta go maige stachtaí me get go ír cadé mar chúl Lord chora isteach géid í bóg níl aon duine bóg a tacht tríd bóg fós a tacht chura trasnig a siú deisig tíú cadé mar chúl ach Carlos a tachtanis do chuna ná Carlos a tacht tríd cé há leis is tóna gur dún léh há leis dú léh ceanní nó denta go maig bec menaman hiarna de háistig denta go maig siúd chora isteach aige denta go maig Tyrone will score all in foot on Sonny Potter. Cadé mar super. So she chase will she the stick. Desh Ceallaigh don't leave a better a hain. And Curra hard the shoe the gus come on. Go hauling and some throw she didn't have the most to Tráchtaire on the roof. A foot in ish. Grass McGrodig. Fui Eric McGrodig. Vimerodiv. A fair on a Curra sheer. Goody Carlos O'Reilly. Carlos will she dent a Carlos. Well lads. Bhí mar ráibh agus
Well, ha fáilte roimh Tharnais go dtí Páirt na Gaeltacht an sa I gcathair ghuiire agus an chiad lecht an breise an sa be denú a going agus denú an san cóscóir go dtí seo me glíanaan in is anna chud buaite sa nach léthe agus lurg pointe tapig an sa be deise go Ceallaigh ó Ceallaigh leis an dasóg an tríú cheann ní go chéad chuir fóríd ag Ceallaigh a cúig pointe go dtí seo ach an ceann sin fóríd. Dá hí mac rabáir an sa Pháirc Doire. Lurg den éigent. Brú curtha inis me geiste gáin na stólam ach fuite go dáas an sa buchalí running áil tucha siad an sa trí Ceallaigh an dún léimhe. Trí fointe go dtí seo catasteachtaí cónaige. Macródaigh inis, macródaigh go casa, macródaigh ó lurgar an déimh ach níd leis sé ábalta ach sé sin déanta go cadí seo há déanta go cadí seoch bog go leor. Ach macródaigh inis agus an deisige an tríú fointe aim siú há fointe go dtí seo. Bhí sé ciún go leor so gan nach léthe chan fear seo bra ábalta agus bhuair sé scóir cinúnach an san ag deire an Tárnaire chomá. Seo macródaigh má sé le deis Donegal a chur chun tosaigh ní roiáda a bhíidir chun tosaigh sa gan nach léthe a cháidir chun tosaigh inis ag an ámas Tráchtaire in Tyrone. Tóca go má ag macródaigh an tríú fointe inis ag siúd. Stefan McMenamin inis. Ceann ard lurg na firmhór is stig lár Pháirc bhfuil ceann fuitige níl. Bhí brú chuir McLean an uair sin. Déanta go háling is sin agus fuite ag Ceallaigh McGinty lurg begáin spás á lurg an déimh ní bheith an deisige. Leis an taobh clé chomá sé bra ábalta a sin chomá bhfuil déanta go maige níl díoch fóríl thug sin iirecht Ceallaigh McGinty dáchas a gceis léir ach díoch fóríl. Tárna ceann curtha fóríl ag Tyrone agus pointe ag Donegal. Be chuir bheith níos cuairmí ná sin leis na deisina nocht. Be gach pointe anna háach an is. Ní nach déanú a going in ngach leach mar sin sé éascan dí ró sin a bhfuilú síos mar tha feice going san an breise in airtas na cluichí má ein tú díor pointe nó rá fointe chun tosaigh. Ana éascan cléimh seo rúna síos. Agus be Donegal lá an ábalta sin dhéanana chomá. Is de tachtan uair seo inis trí céire ach Carlos O'Reilly. Déanta go maith Carlos caiiteach go dtí Ceallaigh na dún léimh. Ceallaigh leis an cos clé bhfuil sé sin chur sé chur an trasnán. Thug sé an Tárna trasnán é sinna stoppa a chuir sé an ceannas Tráchtaire an chiad ceann déanta go háling an san ag Ceallaigh na dún léimhe. Agus bhíochar seo de éon uimhir a seacht nó uimhir a cóig a bhíochtar go seo ceire fointe ag leacholaí. Cé go bhfuil sé gimar chun tosaigh is léir. Kick sé réide géilt an san ag Tyrone. Rá fointe chun tosaigh go há Donegal agus san go bhfuil chuir sé sin taobhstig na féhéin. Níach mé ach má háid teachtainna be Tharnais de cahabhaisteach an féhéin is léir nar chuir sé thar féhéin. Nó beidir go raibh cúbáir taobh mud an sé níach mé nach an is. Caithfidh Anthony Martin isteach an íróid fearmhaoine cháin. Me cete gáin sós den ceann seo. Naig McLean an na firmhóra is stig an san. Déanta go maith McLean an é brá láidir agus é fuite go bhfuil níd. An sé amach ó chosa den éigeant agus chuir sé fóríd an san. Ráte go bhharrta fiad an gúil.
Nig sé sin níos fearna aon den é, cé gur Donegal á lorug, chá sé fuite inis ag Tír Eoghain agus bhíon faoisih sin a tastáil bhuatha mar do mar rud gur chéad ar puinte a bhidir cúil chun cúil ach. An tá leo, tucha siad inis, agus tucha siad trí Dan híos dódam. Bhfuil Cluiche gentar siúd má tá níana sin difriocht mar tha seileh fós acu trí choirí. Ní róid tuise machchas lábha choirí ach níana sin mór an difriocht mar tha seileh fós acu. Tír Eoghain inis náda chuna sa bheith na cosa. Cosa breátha go bhhair seo, sin náil Devlin ana chud ruúthach genta go siúd sa chiadlach, agus é fós ar an rothair, chatisteach a gé go dtí Ciarán bóg. Bóg isteach an sa, like pógar iste, ní bhaid, agus Gavin Potter a há treis. Trí líróda áil go dtí seo, agus cúil agus pointe fuitige ón trí líród. Líród fuitige an Craobh agus Craobh isteach an sa go dtí Devlin Éireacht, ha brú Crateir Devlin ach, bhfuil cúil fuitige! Cool switch! Here and down! Devlin! Well, bhí sé ciúna go mór an son Satharn leach ach Potter. Genta go húntaach idir Potter agus Devlin an son agus is tónam faoi cosa dói macra bord a chuise ag a deire cadé mar chúil an son de Tír Eoghain agus chuir sé sin gaiachs na seolta de Tír Eoghain. Genta go hálinge níor mór an spásaige, níor éon slí eile go raibh an líróid sin isteach a faoi chosa ráthí macra bord agus é sin denta ag Devlin agus é beidir tuiltige dimir se go húntaach an neomh agus Potter chomá. Potter chruthige sin leis denta go ag Potter ó hána sé isteach an áíir bhfuil Mark tóg an sannig siún há Mark tóg a bhfuil dethir ag rodí go mór an sa agus feargáin séireach an son feardain séireach ruaí ó Ceallaigh a háchan é seo thug an cúig faointe go dtí seo bhfuil. Cad é mar chuú. Níor cheap mé hin gur chuir isteach agus nada go dtíar chuna sa chuir isteach a cúil fuite ag Tír Eoghain. Agus cad é mar chléthe. In áíire, dochreite mar chléthe. Bhíidir rá cholín chun cúil agus leistigh de rá nómad hadidir inis rá cholín chun tosaigh. Tír Eoghain inis dó cairdeag, Donegal dó dóiag. Fuite ag an dahad a cóig dír teibhistigh. Ag Donegal. Níor tógach an tosaigh. Danta go ag Tír Eoghain. Cosaigh na fear seo. Siad brá ábalta. Cosaigh Donegal chumá agus cosaigh go bhhair seo Carlos a ráide go hat treis anna chuid a chrothú an son sa Satharn leach agus a ríist ag tús an breise chur trasna ag siúd go dtí risteoir a ruach anna chuid denta ag siúd chumá agus ag Ciarán ó mórga Tráchtaire risteoir. Lurg Waint dína chun bógad teibhistigh ní mór an istigh acu. A bhfuil mór an tacticí denteach na dáil seo agus siad is muoineh ar an breise. Díreach foioineh athá tastáil agus clás agus cláis taspáint an son ag Andrew McKenna chur isteach agus siúd. Cé thach an taú an son le fear chun an í léondanna. Agus an lí ar níróid dúirt an réid teir idir gur bheith. Tír Eoghain inis. Le siad na róide, Ciarán ó dálaigh, chur trasna go siúd go dtí Stiofáil McMenamin in sábháil den chiad scos a Satharn leach an son chun stop a chur le Donegal an tríú chúil a aimimsú. Fuite inis ag ó dálaigh. Ó dálaigh genta go háling ag ó dálaigh agus isteach go dtí an spás. Fuite inis a gibhir fethe tríd a Tír Eoghain sin Ceallaigh McGinty agus ceannáil chur isteach aige de fear Tír Eoghain. Cé a háistigh de Tír Eoghain. Droch pás chura ach fuite faoiire agus an táileo ag Tír Eoghain lámh chur a thar ghóling bóg an son agus ag cic séir eile fuite ag Tír Eoghain. An táileo an son ach denta go mácha ha roinnt duine tuirseach am an son inis ha roinnt crampa ar an déibh cosa gortathe an grointe acu agus an áil lorug ag roinnt eile. Deis sin is ag ó Ceallaigh an 7 buinte a aimimsú Tráchtaire na neomh agus beidir tríú ceirichéin chuthir fóríige ach denta go má, denta go háling an nuair seo chomá nuair is gá agus an 7 buinte inis fuite ag róí ó Ceallaigh agus 3 buinte idir na fóin an sa i Pháirc na gCeilteach. Ceann deas tapig gear tóga ag Donegal a ríist. Tro go míid inis tríd séimi magríana. Dí hadhú dentar séimi níd denta go má ge séadamh comáta. Tro go míid an son tríd tóbín. Donegal inis le ihricha. Séimi magríana a ríist. Bechór goach cosaigh séimi. Donegal muile síos ha Carlos a lorg a teibhistigh. Carlos a stigh bechór goach duine amach áir an áíire mar duine sé anna chud demáiste. Carlos an so
Cur ord agus siúd agus haar an trasnán ag Carlos a roidig nadidir cén fána chur an fearseo tasnú mar háin méid san de máiste déanta an tarna fointe fuite ag Carlos a roidig agus é séiriste go láir chomá agus rá fointe inis idir na fórne. An éonúmad imimechan sa chiad leachta an breise. Briste a ríisiistí an Tyrone ana chud bóiteag Tyrone an san Lár Pháirc leis na firmhóra ana dheochar na lads móra sin a stoppa ag éon am fuite inis ag Ceallaigh McGinty. McGinty de Ceallaigh. McGinty chuir sé tras na Pháirc dent maith go dtí Devlin. Fear na cóile ó níos slótha. Fear na cosa chomá brábalta an fear seo ana chud de máis dent ag sa chiadrach agus gan áras leis an cúls sin dír 7-8 nómad ó hin. Tyrone is sé Tráchtaire tríd ar an cehardéag ráid siad siar ríist. Jo siad an 10 mó beidir ag an fehéan. Níoig bhí bóg all org ach níl sé fuite ag bóg ar sé chur íse agus lehan an son stólam ag Devlin. Ní féidir leis gach a dhéanamh nach íireach tócaige agus díireach ar fóraí. Denú mud má se amethe. Beidir go gurfar. Derry leis. Beidir go méid númad nó ró breise. Ó déanta go háling an son agus Mark tóga ag Donegal. Bei siad lorug scór eile rih le ham an son. Agus hat trúra chu a tacht le chéide chun ceang an son. Siad hair an dahad a cúig. Ní léon den istig. Ráid sé héin. Leis an cos clé. Ach roéis sé tite sé sin. Ó déanta go háling leis an dorn. It sé sin a bhad roéis sin. Is dóran gur dóran a gile bhríd a bhí ann. Ach déanta go hád neidir me gettig an a bhí istig an son leis an dorn. Well, há de más sé déanta ag a bhhair sin agus cad é mar scór an son. Déanta go háling ag chur díireach ar an trasnán ag me gettig an. Sin ráchúil agus rá fointe ag a fear mór. Ceann mór ár de steachtaí me clíán a ríist. Well, hán fear sin anna chain séireach agus anaíochar stoppa chuir leis. Ceann mór ár droch kick an óir seo ní féidir leis gachar dhéanamh agus fuite inis ag séimi magríon na hátrééis anna chuid dhéanamh an son ins na cúlathe ag immert mar sweeper agus é lán sás de tachan tosig a chomá Carlos le Carlos an óir seo ní charóig mar fear an son is tólam a gur magródig go hán ríist. Sin é magródig dí Luke Tá gartú a mohan son ach lenig bóchalí chun an gáil raig be si ggéir séidir chamád agus beidir puinte aimsú chun cóscóir a dhéanamh an Cluiche seo rih an tarna lech. Mar ó siad siasa is dom go drochar tú a fuitin sa ag fear chun an gáil a híos ar an glúin. Mar sin brise tóg sa Anthony Marin a chur críocht leis an chiad lech a rís denú mit a hágaing in an brise. Agus is tólam beidir gur Ceallaigh ó dún léimhe a há híos agus droch glóin a gceann son an glóin dhéis. Well, caiidirn talmhór bheith an son ag Ceallaigh ceir fointe fuitige go dtí seo. Son gúil sé ócé. Sé ócé. Bei sé testáil an tarnaach seo má há sé fit. Mar ólas an cluiche Leathcheannais eile há sé sin críochnathe. Bhí sé sin a going chomá ar YouTube. Agus é críochnathe leis an cabháil na dhá fointe chun tosaigh ar chuide. Bhíidir a cóscóir ag le ham ach an cabháin dhá fointe níos fearr is ó an pointe déag ag 8 pointe a bhí an son sa cluiche Leathcheannais eile. An sa inúide pointe bháin idir na fórne denúmad imirthe a dal agus an son kicking na pinóis ann. Agus cóigar á fiocha don dá iarn má scá iníag de númad eile agus ní réon áras a gom a chá deisiúntaach ann go méid cóscóir going trachnúna inniuh a rá iarn úntacha a mhan son trachnúna inniuh anachad é bregentacha agus céile ach Niall Devlin a bhí ann. Tús an chiad le chánig dún an áil amach an tosaigh pointí úntacha scóráiltacha. So mo cháú 3 cheanna ag chéile. Bhí an táil Tyrone ar chuig an 3 cheann isteach. Agus sós na Pháirc a tháinig Niall Devlin agus cúil úntaach fuite ag siúd. Anachad éibre déanta tháina sé an tosaigh leis. Dimmer sin héan dó an son le Gavin Potter a cúil agus pointe fuite ag fear anad son. Agus an son tríd chosa ráhí mac rabáir don cúil de híróin a chaire go mórló. Bhí de ráchúlín chun cúil agus leis de ránúmad ráchúlín chun tosaigh a fir runná bhfuil níl críochtnathe leo fós. Háidir chun ceann Carlos ó Irial le pointe chiad scá agus rabáir mac gceilteach le doran áling an son díireach thar an trasnán. Cúpla nómad breise an sa. Tóga míad breise, beidir go bhhaid míad na bóg fointaí an son ón chiad lech
de ann breiste chuma agus filmid an son gras tapig beidir Tír Eoghain 3 numad. So. Well, Seallaigh Ríis Moshe, Untitled de Cluiche Leathcheannais Peile Uladh Fuife EirGrid Tyrone in Aig Donegal Dír Pointe One idir na fórne Tyrone fantastic le Pointe One agus Anthony Marn Reig Níróid seo a chavisteach beg na bútóirí in Aig an Craobh I Leathcheannais Uladh a cha denú med 4 a fósta tacht Búirte ag céire ach mac línan búirte gach Ide oor begnach an nacht dente gehaling ag siúd ó Tráchtaire an son. Bhí mé hiiscint an son idir Rory McHugh agus Rory O'Canavan agus tóna go sé ag Devlin dente gehaling ag Devlin begnach níl ó sonkfuite ag Devlin. Begáí námadach an son idir na fórne a fós níana sé de fríocht tan líróid ag Donegal mar bechór. Agus tucha sé de méidir chun tosig Tyrone gíre seo bhfuilú sios. Den númad de có. Nó slite eilech an é seo bhfuilú sios seachas kickin na saoire scoide. Beg Donegal ag gíre beidir stop a chuir leis an nás mór sin Lord Pháirc gus tóna bhfuil cárta buí fuite faoihearre ag James Donaghy san ich nímar ó cinnte mar nó ní dóna mé mar cárta buí fuite go siúd hena. Ní dóna go an darnach ar an fuiteige. Ach tucha Donegal níana sé mór an difriocht á spás acó. Ó denta go háling an son bhí an táile ó fuite ag ón ó dóling. Ón ó dóling. Áte go dtíon taobh. Donegal le begáin in spás. Ar a go siad Carlos Beidir, nó, mar a go siad an captain. Ciarán Tobín na spás. A pointe fit ige hena féin. Ní sé gír an tarna ceann aim siú, Tráchtaire. Sásta cheolda sír go dtí ristóir ó Roarc. Nis sír go dtí seo na Craobh. Fear há brábal de pointí is gorá. Trí ige go dtí seo. Fuitin is sé Ciarán Mórga. Inar anna chud demáistin sa ar an Daobh Clé sa tarna lech an trúr lead sin agus há siad chuna dhéanamh chomá an san lech seo. Denta go maith chuir sír ó Mórga sa chóine denta go maithige sé go dtí Craobh. Craobh ag an fé héan. Chuir sír aige. Anna chud amachá, Pól Heir le cosa úntacha hín fearsin an ngachát agus an fear seo an ngachát sa tarna lech agus sa chiad lechan sa in an breise sin Carlos caite sír go dtí Pól Heir a ríis. Pól Heir agus spás fuite ag fear chun an bhfuil se chun an íocht a thógant níl. Bheit sé chuir isteach aige go dtí fear anad. Bhí deise cóach níor thógad a ré fuite go dóling, brú chuir dóling. Bheit sé sír ní ráid sé. Dí helbhú déanta go háling ag Tyrone in áíre. Bhí níor Donegal gíre an seatar thógan brú mailteach agus tógamach ag bóchalí Tyrone agus an níos an deise go héin. Catisteach go dtí Pátar is dólam. Pátar anna chud déanta gas lech seo agus déanta go húntaach aige. A ríis tá deise Pátar. Pátar leis héin, teimhstig na fé héin, a brú a chuir. Pátar leis an deas óg agus chora thar an tras ná. Well, super sub bhí mar a ráhan son. An san tarna lech. Go bhfuil job úntaach déanta go bhar seo hána séisteach agus há go dain cool agus rá cholaíon is fuite ag Gavin Pátar agus é leis héan an áirí a hósan san chun tosaigh déanta go hálainge agus níd fér Donegal ábal an fear seo stoppa. Na fear éidir nach féidir le Tyrone stoppa sin Carlos óráid go ríist ag an dahad a cóig. Brú a chuir ach an fear seo brá ábalta agus sábháilta. Chur trasna go siúg, dí fearrónad Andrew McKenna. Andrew siúg dí Pól Heir. Pól, rásásta dul leis an íróid chumá. Devlin just go húntaach an son ná sé sin déanta go cáilíseach a sé brábalta brú a chuir lads. Pointí aimsú, cóla aimsú, roch. Anna chuide go bhar óg seo. Agus táchaí úntaach aige. Sé mé magríanna is. Donegal sásta seo bhfuilú sios an gháfuinte in na fórne ach ní mar an brúara. Tá ceithre déag de Tyrone tá fér níróid sin.
agus cumada siad mar sin is dócha go dtí deir na Cluiche. Donegal ní siad sásta an seat a hógan go dtí go bhfuil siad cinnte faoi. Cé nach bhfuil mórán de ghaocha séide. Nis Carlos ceann áir de steach bhfuil heir an níd foiite ag an fear mór an son. Sin Rory McHugh. Ó droch buil an son foiite ag fear mór. Rory McHugh dianta go húntacha go siúd ba sé síos. An vertical gortathe, góling mailteach an son foiite go mertical. Agus tógamíd brise. Má sé. Ceranú má dima an sá Satharn leach. Mar stáir ó Rourke. Gemecht ón Pháirc is tólam. Mar stáir mithe. Nís an lads okay. Raimid siar go dtí McMenamin. Tyrone sásta. Seo bhfuilú síos rís ráfuinte an tosaigh cóigniú mod imethe. Cóigniú mod fáca. Tyrone de Ceallaigh. Tyrone de beganin spás. Doran catte trastan sa dí cóirí bhí ciún go dtí seo. Blocálta síos. Denta go maith buachlaí chun an gáil. Foiite an captéin Tyrone ó Tóbín. Brú curtha Tóbínach. Má sé brásásta Ceallaigh chamád agus Anna Láidir. Denta go maith go siúd. Catte steachtaí lá na Pháirce. Bert a frach leis an son de running out agus ceannacha ná fearrán a díir tríéis teachtasteach sin Oisín Macawíd don na Rossa. Feabhfuil denta an son Carlos O'Reilly. Tógach an tosaigh níl mórrán ó running out á lorg tebhstig me gete gáin stig leis héin. Má churn siad ní ród isteach. Polo Heir sásta seo bhfuilú síos. Tá Devlin in EirGrid ar ó Heir ceann mór áard ó Heir istig faoi bháin. Cumát istig aige bhfuil. Níl, no, níl, fóríd. Fóríd, ha sé lorgan tríú chúil an hat-trick trocht nún neomh. Agus é brábalta. Tyrone ag bhfuilú síos an íród. McMenamin ag bhfuilú síos chuidiród. Cóigniú mod fáca má sé. Tyrone, cean geabhar an óir seo. Fuitigh Rafferty. Rafferty go háling ag go siúd, so go dtí dálaigh. Dálaigh go háling ag go siúd. Anna chuid an cosúsáide ag Tyrone tracht nún neomh agus é fuitigh Rory O'Cannavon. Rory O'Cannavon a 7 pointe go dtí seo. Ach cumáda sé an díróid híos ag an gcóine. Agus méid ag an tám. Chuir siar ag dtí bóg. Bóg tóga go cailíseacht ín talamh an son. Agus tólam ma colgáin. Níor bhéon gáda sin ní dóidim. Bóg tógach an talún. Fanna sé síos. Craompa agus gorta chuiristeach ar leadsanis. Ba sé dochar bhuachlaí chun an gáil mórrán í dhéanamh agus lead chotar seach ach an na sob sa stig acu na fearónad agus iad brábalta. Ciarán bóg tóga chun talún an son. Nadidir dógus sé siúd an íireacht seo nó Ceannavon. Ceannavon Irial ón Chorta ríist agus ar an cethir déag tóga sé an íireacht seo. Banana seat bháin foiite Bid go bhhair se an tarna ceann, ha fir mhór is stig chomá más mé nó íireacht a hógan ar chúil ach tóga sé an íireacht le taobh na coise. Cumáta stig, foiite ag dún an gáil, foiite an so, ag go fearrónad, Andrew McKeonna, Andrew teach tríd séimi. Dún an gáil le Ceallaigh ní róid ar ríist, tá an táil ó gáfointe fós a chluiche seo, tugadh siad tríd an captéin sin Ciarán ó Tóbín chuiristeach, dí fearrá tríéis annacha de máistíon ab Carlos O'Reilly, Carlos a techt, tá Neartta go cúigeanú séisiir teachsúid tríd lá na Pháirce, há spás a ceanna go taobh stig má thugann sé an pass, thug sé an pass. Ó, ach dinta go maith fearhíorón Phile siar an son ach bhfuil Cluiche genta dearn an réiteoir, bogróir ceap me héin ach ní mis an dunas táchtaí, an réiteoir an dunas táchtaí. Genta go Cluicheach dearn sé siúd, agus tógach dún an gáil an 10 seo is tócha agus 6 nó 7 númad imethe, 8 númad agus beg númad breise cinnte. 7 nó 8 númad imethe córta buí eile foiite ag Tyrone. Agus dún an gáil sásta beidir é seo hógant agus 10 sin pointe bháin éad aim siú rih an 10 númad. A caiisiad an ceann seo aim siú ar dós. An fethe héan. Leis an taobh clé. Cos clé, chortha díreach thar an trasnán an son ag dún an gáil pointe bháin an so. I Bórt na gCeilteach i gcathair ghoire idir Tír Eoghain agus dún an gáil ag léthe Leathcheannais Peile Uladh faoi fethe EirGrid.
Ní féidir bear ní síiste a bheith ann, agus níl éonrad idir na fórna seo Tráchtaire inniuh. Fearána eile a teachtasteach an sa do Tyrone agus do nGall chomá. An na cosa sin na testáin de ghánúmad fáca ach an ghánúmad is táchtaí a bheith ag an dá ar an seo, go dtí seo im líana. McMenamin tréis anna chuid a chur sós an lár go dtí an dáta cóig nó an seaca cóig identige a ríist. Agus na fearmhóra an son de Tyrone ríist agus tuca siad na nuair seo trí James Donaghy. Pointe bháin fointe ag jaman Donaghy. A pointe eile testáil ach ní eisi na hóg a foite ag Potter. Potter anna chain séireach go dtí seo Potter Tráchtaire ach man níos fear ná pointe foite ag mar há cúl. Foite ag híarna an dain. Tá sé sin cruáldach an éis Conor Cluiche. Is tóil mo chríochnig an ceann sin de Tyrone. Cruáldach ar nGall ach tuilte go má chuma ag Tyrone. Hána ar tríd bert nó tróir le chéile denta go ag Potter agus foite an son Derry ag Tyrone. Ceir fointe má se agus díreach pointe a bháin idir dír ceir fointe na fórna agus númad a bháin le dul. An íochar an is ar bhóchaí nGall éana déanamh anna cosamethe mhuilig Tyrone síos ar seo. Agus beimid táma leile a frachan is le gortú an son ar an déobh lína. Well, bhí sé sin cruálach go leor bhí deisiach do nGall ach a ríis na fearmhóra i lár Pháirc de Tyrone Tráchtaire inniuh. Bhí ar dochreite. Go háir iver 8 agus iver 9 an son Rory McHugh agus Ciarán ó Dálaigh bhód ar beag nach gach ile rád a lár Pháirc. Bhí ar do nGall dul gear le beag nach gach cic amach agus chuir sé sin brú maith a chuir na fearmhóra má sé déanamh de máiste debrann chomá a tacht tríd agus cé go raibh cúis ciún Tráchtaire inniuh. Tenta go maith gin sonna go Derry. Stócha go gorig an réitóir Anthony Martin númad nó bhó breise le seo na choríist an áíre ceir fointe idir na fórna be sé anna íochar ar nGall agus is dónam go gatha sé an díróid isteach inis in anad cic taobh lína do nGall. Cruálach go leor an sa de bhóchaí nGall ceap mar ar fad agus locht leantan san ar an déobh lína go raibh sé seo go dtí cicin a breise chun an éiring a rá leat. Bhí mar caint faoin sa go náthom an son ceap mar go raibh cúil beidir inú nGall ach siad Tyrone a bhór cúil agus McLean an sos an gceann seo dochar bua áil Tuairgí rudí a muidiú síos an sa. Tenta go maith Tyrone ríist istigh na fearmhóra, déanamh an máiste ríist, séadamh có. Dó nGall cethir haimpaidir agus an cic géibte có. Gaiir be gáin in slach an sa chumá ní bháin an son ach ar David an Pháirc. Rein tridna dul raig nach chléanna míad leis. Cumáid míad súla an líróid sin rud is táchtaí. Agus an líróid sin ag Tyrone ach caiilte ríiste có ach a mar rálet deisiúntaach go me sé ag McLean an ríiste agus cinnte tá caiiteach agus siúd déanta go má. Bháin spás foiite chu níd foiite ag tóbín is dólam. Briseigh do nGall chá cúil a testáil go géir bhuatha agus níos mó ná cúil. Tyrone déanamh na cailíisina mar is gá dhearach roint banistóirí. Muidig an réitóir síos rudaí chumá agus chuir sé an breise le seo beáí námadach ó Tyrone cárta dómh foiite ní choró sé sin éonrad Seánaí ó Dóin lim an Pháirc le cárta dómh. Agus tuigh do nGall. Carlos a ríist, Carlos a raide, ceann, mór, áard, isteach, me gete go an beidir a frach leis. Foiite ag fearr lár Pháirc sin iver hocht ach blokáit a síos go háling an son ag Tyrone agus scópa ón talamh an son sé ón ó dóling is dólam. A bhór an cic sin blokáit a síos ach sciúpa ón talamh go míide letheach an son ag Tyrone. Sin Carlos nadidir dóga sé an pointe nó an cúil ceir fointe den fórna. Is dóna go méid roint am a có, beag roint am a breise. Bhain rá númad an breise methe hena féin. A cárta buí foiite an son ag lead Tyrone. Sin Brian McAwee.
na córta buí. Hána chu dinta Carlos go dtí seo. Ach ní fear dríocht le. Má seanna ocra seo scóráil. Pointe fuite go siúd. Cúlad na fórna. Nadidir meid númad eile a going. Og me geti gáin fós a gimmert. Tá sé fós a stig. Agus tá sé fós dain séireach. Carlos é 3 fointe má se. Agus cúlad na fórna. So I barc na gCeilteach. Cúl ag tastáil go géir ó bhóchlaí chun an gáil. Raig McMiniman fada le seo. Ach ní réon marcáil ó bhóchlaí chun an gáil. Genta go háling ag Tyrone. 3 céile ach pátar a hat treis immertíoch go hálan troch nú cadéis mar pass. Fuitin is ag feardain séireach ó Ceallaigh mó ag an cónium bhfuil sé si sé ní mórrá ná a fácha ba sé brásásta seo go mád réit tóir fiochan ar an uairdóir. Droch pass amach fuit ag tóbín. Imró sé leis imró sé leis há deisiúháin eile an sa ag dúna gáil tacht tríd agus tuga siad tríd McCunna. Fuitin is go si McCuain fear na Rossa tacht tríd Chalís Genta ar siúd imró siad raig. Imró siad trí Carlos óráid ag tacht tríd. Carlos trúrós a chóramach. Carlos há fear taobh leis céá leis níd mórrán leis an Chalís Genta níor bhéon dana ann níor bhéon gáin Chalís I dhéanamh ach déanach é há sé mó ag an féhéanaan is an cluiche críoch na cheapá faoin drá seo. Cheapá go bhfuil deisiúháin eile acu a Polo heithir an sála sin íród neidir gur sé isteach á dain ó Carlos a ríist 3 fointige ach cúl ag tastáil is. Ó heithir stig ana chud lead a stig ach baigád arach sé seo isteach ha mar ráileata. Carlos óráid má sé. Cúl á ag dúna gáil. Cur síos ísiad blocáilt an son scópa sús ag Conor Cois agus an adóg séite an sa. Déanta góteach ag Cois an cúla ag ribh seo agus an blocáil an son anaíochar cúla aimimsú faoin drá sin ag Carlos óráide a cad é mar thaispántas ón dá an seo trách núna in neomh ní a bhéon rud aithre agus bóchalí úntacha ha mar ráileat. Tá táhachaí úntach os cóir ana chuid is an lead seo go háir roiint is an lead a hasamach an sa agus stocha raim í trí dúna gáil ar dús. Agus iad díreach tré cumóchan sa ar a bárc. Tuirseach in ag ana chuid immer a Peile ach ba dad nach ráidir go húntaach. Cailán a dún léimh le ceir faoint an son os na cúlathe. Rabád mac get gáin, ní anamí derúd ar an denú immerthe sin instantáne le cháchúla agus pointe fuite gas a deire cháchúla agus cháfointe. Seo mac rud ag ciúnathe golóir an neomhach pointí táchtacha nuair bhí gáil ó 3 fointe ag a siúd a tráchnúna in neomh ach Tyrone. Féidir díreach go húntaach ar fad. Roirí Ceallaigh leis 7 pointe. Lorcáin McGarrity 2 fointe. Gavin Potter nuair a hána sé isteach cúl agus 2 fointe scóráilta ag a siúd agus cushion son agus ar a ciún glóir go dtí seo ach bhí sé go húntaach an son san ann breisin nuair bhí sé tastáil. Naid Devlin le cúl cinúnach an son sa Satharn nuair dhéoch Tyrone go rád ar a driblód mailte chána sé an ceang agus cúl áling fuite ag Devlin ach sé Potter amach an son. Is stigil Pháirc ha mé rá go raibh na fear mór sin Mícheál McLeanan in gachá tráchnúna inmh gachad bóirtige stigil agus Rory McHugh taobh leis sa Satharn de cheabhraigh sé go mór leis. So sin é bhóinge cluiche úntaach beidh cluiche ceannis ola chuing an cabháin in ag Tyrone má se an tarnará is fed de eibreáin ag a hocht a chlog. So sin é Tyrone bócach fuair úntaach rúna ngáil agus héin fuair nematán TG Ceathair an déimíonn ar an gamra an bun san sa bhuacht gur míad amagah as a bheitting agus go dtí chiadar éile go éis slán. Ní an marc fuite nuair seach beag nach é fuite ag Roirí Ceallaigh pointe go héin hena féin bhfuil an tarna fointe fuite go tráchnúna há go dain cad é mar pointe an lá hena feartha brá ábalta pointí aimimsú a sé lerug spás a sé lerug chiad fointe tráchnúna neomh agus é fuite go má ag Seán McRodaigh ag Seán McRodaigh. Bristeach deis ag 3 sin Rabád McEtigan déanta go maithe go siúd siar go siúd fuite faoire an sa Cois agus darna áling isteach í bóg le iirecht agus pointe stólam héin
Sinné, Tyrone, Thorlú, bead go bhfuil an uair seo. Tucha míad inis, trí Caileán ó dún léibh, Tyrone ó dún léibh leis go clé, bhfuil déanta go maithe go siúd. Déanta go háling aige leis go clé. Líon catisteach go siúd go dtí bóg. Bóg a casa, a lúba, leis an dasóg, bóg, chur ard bhfuil sí titim, sí titim, ach titim haran tras Rory McHugh. Thóg sé machas lábheith, ach fós bris sé siar, go dtí dún an áil spás fuite chunis, Iirecht an sá chur a haran tras ná go háling an sá ag róis, cosise gír brúisteach, ach déanta go háling a ríist. A fós sé ní róide, cos a casa, cos leis an dasóg agus cos leis an chiad fointe aige. Sás dul tríd, chur faoiarra, trasna, go dtí Donahí, go deas leis an banana, Curriga Tír Eoghain tras. Hero in dáig ar an déhhéis ó dáig le ceann mór ád bhfuil sé dentige bart dentige héin go háling an san stólamó Tyrone. Ráidig inis fearile lánábalta demáiste dhéanamh trachnúna a chuir siar go siú go dtí Ceallaigh ó dún léibh déanta go háling a stólam. Déanta go háling. Hero in sa déanta go maithe an dumí beag. Bhfuil pointe fuite stólam go bhfuil sé bra sásta é sin which is Laura coolest on go cool Laura go ach tóg sin point am hasir fáil chuiristeach a dain séir chuil sé fuitig Donegal scór áling fuite son ach fiachar sin tuga sé Macrodí déanta go maithe stachtí me get go ír cadé mar chúl Lord chura isteach go dtí bóg níl aon duine ar bóg a tacht tríd bóg fós a tacht chur trasnig a siú deisig Tyrone cadé mar chúl ach Carlos a tachtanis do chun Carlos a tacht tríd cé leis is tóna gur dún léomh leis dú léomh ceanní nó déanta go maithe beag menaman hiarna do háistig déanta go maithe go siúd chur isteach aige déanta go maithe Tyrone will score all in foot on Sonny Potter. Cadé mar super. So she chase will she the stick. Desh Ceallaigh on don't leave a better a hain. And Curra hard the shoe the Gascoman. Go hauling and some throw she didn't have the most to Tráchtaire on the roof. A foot in ish. Grass Sig McGrodig. For EirGrid McGrodig. Vimerodiv. A Pharaon a Curra sheer. Goody Carlos O'Reilly. Carlos will she dent a Carlos. Well, lads. Vimerod the Carlos and so Cur or the Gishud agus Har on Trasnon Carlos O'Reilly no Haran da had the coig he landed in a stick right Shehain Leshin Cos Clay a Croatia Titishin Tenta go hauling Deshin Risha Deshik Potter Deshin Tevishtig Fehain a Brucher Potter Deshin Dasog agus Cura Har on Trasnon well super sub Vimara Rose in Fehain Tape Clay, Cos Clay, Cora Tír Eoghain on Trasnon and so. Eshin a hook gave Fuitek Potter and a Cheallaigh Kadisha Potter Tráchtaire. Ach when these Fiona pointe Fuitek mar cool Fuitek.